Тоҕо диэтэххинэ, хардары ханаабар крутой баай ааттаа этэ. Онон кини хаан эрэ биирдэ банкир үчүгэй буолуо диэбитэ. Саас ол кыыһым миин көтөн кэлбитэ. Дьон кыртык үөрэммэтэ. Онно 1 миллион хоккуобай сүргүппүт. Кыыстаахпын диэбитим дьэ. Кэргэним буолбута. Үлэҕиттэн бар диэбитэ. Үлэҕиттэн бар. Бириэмэ кэм кэрдии суолтатын хайдах өйдүүгүнүй? Оҕо кини саҥарара мөлтүүр диэн. Телефон оннооҕор улахан киһи болҕомтотун бүтүннүү ылан кэбиһэр. Эппиэтинэс диэн тылы хайдах өйдүүгүнүй? Ситиһии төрүөтэ туохха сытарый? Дьон-сэргэ миэхэ элбэх киһи уруйар, бу саҥа ааттары бииригэр уһулуохха наада, саҥа дьону көрдөрүөххэ наада диэн. Онон бүгүн баҕаҕытын толоробун уонна эдэр ыччат көлүөнэ. Эдэр ыччаттарбыт компьютерга олороллор диибит, эдэр ыччаттарбыт олох инники инникигэ кэскиллэрэ суох диибит. Онон бу биэриигэ мин эдэр ыччат представителлэрин Алтан IT оскуола сооснователя, Саха Конгресс правлениетын чилиэнэ, предприниматель Дьулустаан Осиповтыын кэпсэтиэхпит. Дьулустаан, үтүө күннэн. Здорово. Чэраттан кэпсэтиибитин, билсиһиибитин саҕалыахха. Хантан хааннаах, кимтэн кииннээх буолаҕын? Бэйэм Бүлүүттэн төрүттээхпин. Бүлүү куоратыгар Тоҕонньу сыллаахха төрөөбүтүм. От ыйын бэһэттэ күнүгэр. Дьонум эмиэ олохтоох бүлүүлэр, Орто Бүлүүттэн сылдьаллар. Ийэм Бороҕон диэн нэһилиэктэн, аҕам Тааһаҕар диэн. Онтон кинилэр олохторун тухары үлэлдэн олорбут дьоннор бу үөрэх эйгэтигэр үлэлээбиттэрэ. Аҕам компьютердары оҥорор киһи, оскуола компьютердарын. Онтон ийэм техникумҥа швея мастерынан үлэлээбитэ, иистэн учууталынан. Онтон бу повардаабыта, уонна билигин бу пенсияҕа олорор. Оскуолаҕа чона ханнык оскуола үөрэммитиҥ? Бэйэм Бүлүүгэ үөрэммитим. Иккис оскуолаҕа бу алын кылааспын, начальный кылааһы, онтон орто кылааһы Бүлүү гимназиятыгар киирбитим. Бу биһи Гимназияҕа бэһис кылааска ылбыттара 2005 сыллаахха. Ол иннигэр ахсыс кылаастан эрэ ылар этилэр. Ол иһин бу экспериментальнай кылааска түбэһэммин үөрэнэ киирбитим. Бу туох экспериментальныйдах этэ буоллаҕа дии. 18 уолаттары ылбыттара. Хэп бу гендерный класс диэн курдук буолбута. Ол иһин биһи гимназияҕа бэһис класс этибит уонна ахсыс эрэ класс, ахсыс, тохсус, онус эрэ класс оҕолоро баар этилэр. Ол иһин биһигини били хаамай кыра оҕолор диэн ханыыр этилэр оскуолабытыгар. Пятачки диир этилэр. Бэйс класс оҕолор буоллахпыт дии. Онно оннук курдук бу гимназияны тохсус класс кэннэ дьонум Дьокуускайга үөрэттэрэ ыыппыттара. Шамаев оскуолатыгар, республиканскай лицейгэ. Онно биһи класстан 13 оҕо киирбитэ. Бу класспытыгар 26 оҕо буолла дии гимназияҕа. Ону биһиги бу класспыт аҥаара барыта республиканский лицейгэ туттарсан, конкурс ааһан, онно биһи үөрэнэ киирбит бу класспытынан диэбит курдук. Вот, ону бу 2011 сыллаахха лицейи бүтэрбитим, физика профилин. Тоҕо диэтэххинэ, аҕам эмиэ физик. Онтон кини физикаҕа үөрэнэ киирбитэ ЯГУга. Ол эрэ ону бүтэрбэтэҕэ, ону телемастер буолбута. Ол иһин холобур мин аҕам туйаан хатанан эмиэ бу физикаҕа ну физиканан дьарыктанан барбытым оскуола эрдэхпиттэн. Үөрэххэр үчүгэй этиҥ? Ну, начальный класска туйгун этим. Онно миигин бэйэм эдьиийим үөрэппитэ, Наталья Романовна диэн. Онтон бу гимназияҕа киирэн бараммын тылларга мөлтөхпүн билбитим. Холобура, нуучча тылыгар, саха тылыгар грамматикаҕа куһаҕаннык суруйар этим, үс этим. Хэп уонна өссө ИЗО-ҕа эмиэ үстэммитим уруһуйга диэбит курдук. Онтон учууталларым иһин дьарыктаан хайаан сурукка үчүгэй булбутум. Ол эрэн бу ахсыс иһин класстар иһин бир оннукка үстэнээччибин диэххэ сөп. Онтон ол эрэн билигин бу кылааһынньыктарбын тэҥнээн көрдөхпүнэ, бу биэскэ эҥин үөрэммит кыргыттар эҥин бааллар буоллаа дии, үчүгэй баайы суруйар кыргыттар. Но билигин тэннэн көрдөхпүн тоҕо эрэ мин кинилэрдээҕэр элбэхтик суруйабын. Бу холобура ол бэйэм социальнай ситимнэрбэр пост таһаарабын, туох суруйаммыт дии. Ол иһин токкудаатахпына хабда эрэ оскуола сыыһа соҕустук сыаналыыр эбит. Бу кини хөпкө эрэ суруйарын көрөр. Онтон били иэйиилээхтик суруйарын көрбөт диэбит курдук. Учууталларбын туох да диэн хайаабаппын, киинэ били стандартынан ну, ол иһигэр киирэннэ программанан үөрэтэллэр буолла дии. Киһи хөпкө көрүөхтээх, запятойун пунктуациятын хөпкө ыйыахтаах диэн. Онтон туох диэн хуоҕа миигин кыратык хомотор эбит, оскуолаҕа били киһи ол айар кута сайдарын туһугар эн икки сыанаҕа суруйдун диэбит диэннэр, ну, хайаан кэһэллэр, тохтотон кэбиһэллэр эбит. Вот, оннук. Төрөппүттэриҥ ити оскуола бириэмэҕэ саамай кырдьык киһи бары холобур дьоно төрөппүттэрэ буолар. Төрөппүттэр сүбэлэринэн эн холобур оҕо буоллаҕын дии. Элбэҕи билбэппит, элбэҕи көрбөккүн. Аны ийэҥ, аҕаҥ эйигин бу ол гимназияҕа бар, манна киир, ити хайысханан бар диэн сүбэлииллэр этэ да. Оттон мин аҕам даҕаны, ийэм даҕаны бу бэйэлэрин дьиэ кэргэннэригэр улахан оҕолор. Холобура, аҕам бу эмиэ хаамай улахан бырааттарыттан. Онтон ийэм эмиэ эдьиийдээх этэ, онтон билигин кини хаамай улахан буолла диэм дии. Ол иһин ханна эрэ бу дьиҥнээхтии аҕа дьоҥҥо иитиллибит диэбит курдук. Онно кинилэр куруутун туох диэн биһиэхэ сүбэлииллэр оҕолоругар кыра дэхпититтэн үөрэхтээх буолун диэн. Ону кыра дэхпиттэн программалаан кэспиттэр. Бу үөрэхтээх буолуохтааххын диэн. Үөрэх сырдык, үөрэх туһугар кыһалын диэн курдук. Ону дьиэҕэ үлэҕитин барытын оҥорун. Оннук уопсайынан оннук программаланан кэспиппит. Ол иһин бу куруутун мин санаабар үөрэх диэн хардара санаабар хаама улахан маннык бу киһи айбыт туох тугу диэххэ системата диэххэ буолла дии. Онтон уонна оттон кыра илдьэн курутун сайын аайы сир аһыгар үлэ, отко үлэ син биһи бэйэбит Бүлүү куоратыгар олоробут. Ол эрэн оҕо эрдэхпитинэн биһитин курутун туохха таһаараллар тыаҕа. Онно үс ый туохха дэриэбинэҕэ сылдьааччыбыт. Онно дэриэбинэ олоҕун эмиэ билэбин диэхпин баҕарабын. Но эрээри иһин бир били кыратык туох диэн ну куораппын диэн иһин билинэбин. Онно баҕар ол онтон даҕаны хороор ну тугум эрэ тиийбэт диэн санааччыбын. Ол эрэн бу дьоммор махтанабын. Тыа олоҕун миэхэ биэрбиттэргэ диэбин. Дьоллоох баа кэмнээтилэр. Аны Бүлүү куорат уопсайынан центрдар үксэ нууччалыы үөрэтэллэр оскуолаҕа эмиэ. Ол иһин оҕо нууччалыы тылланар. Эн хайда этигиний бэйэ? Оттон Бүлүүгэ оннук кыһалҕа баар диэхпин баҕарабын дии. Бу Алын кылааска начальнайга миигин холобура сахалыы үөрэппиттэрэ үһү. Онтон бу бэһис кылааска киирэрбитигэр, гимназия киирэрбитигэр иһин биир араас оҕолор киирбиттэрэ. Сахалыы да үөрэммит оҕолор, нууччалыы да үөрэммит оҕолор үһү бу начальнайга. Ол иһин биһигини икки группаҕа араарбыттара. НШ диэн уонна РШ диэн. НШ диэн национальная школа диэн ааттар этилэр, уонна РШ диэн русскоязычная школа диэн үһү. Ону бу национальная школалар биир класс иһигэр буоллахпытчы, курутун РШ-лары кытта күрэхтэһэн тахар этибит. Тустар этибит, охсуохпутун да сөп этэ диэбит курдук дии. Онтон иһин доҕоттуу буоллахпыт дии. Аны биирдэ оннук икки бөлөххө араарбыттара, уонна бу саха тылыгар уонна нуучча тылыгар биир туспа үөрэнэр этибит кинилэртэн. Тоҕо диэтэххинэ, биллэн турар, биһи нуучча тылыгар мөлтөх этибит, эрээри саха тылыгар быдан кинилэри баһыйар этибит буоллаа дии. Оттон кинилэр төттөрү. Ол иһин кинилэр, кинилэр бэйэс кылаастан саҕалаан бастыгы класс саха тылын учебнигыттан үөрэтэн барбыттара. Уонна бу тохсус кылааска тиийэннэр биһигини бу саха тылыгар оттон сиппиттэрэ диэххэ сөп. Ол биир сыл үөрэх сылын иһигэр русскоязычная школа группата икки-үс учебнигы барар этэ саха тылын уонна литература учебнигын. Онтон уопсайынан бу гимназияҕа биһиэхэ күүстээх паайа. Дьоҕур диэн хамсааһын үлэлиир этэ биоскуолабыт иһинэн. Онно дьоҕур хамсааһын били халайааччыта Уйбан Уйбанович Самаев буолла дии. Онно кини, ну, дьон, үгүс дьон билэр, кини бу сахалыы оҕо үөрэннэҕинэ математикаҕа даҕаны, физикаҕа даҕаны точнай наукаларга быдан сыстыганнаах уонна быдан киниэхэ ол табыгастаах буолар диэн позициялаах. Ону биһиги ол туохха сыртахпыт дии, ол кини эйгэтигэр сыртахпыт дии оҕо эрдэхпититтэн. Ону учууталларбыт даҕаны ону биһиэхэ хайыар этилэр, сахалыы быһаарар этилэр, математиканы да буолун син бир учебниктарбыт нууччалыыларын да иһин диэбит курдук диэн. Вот. Онтон отой даҕаны ол республиканскай лицейгэ үөрэнэ киирбитим, онно бу эмиэ учууталлар барыта сахалыы быһаарар этилэр. Ол иһин ну кыра эрдэхпиттэн бу үөрэҕи мин сахалыы ылбыт киһибин диэбит курдук. Дьэ онтон оскуоланы бүтэрэргэ бу оҕоҕо саамай буккуур бириэмэ. Оскуоланы бүтэрмэ ханнык үөрэххэ туттарсабын диэн. Билигин бу аныгы үйэ оҕолоро ити эгэ диэн туттараҕыт ти. Үөрэх бөҕөтүгэр биэрэҕит хас да үөрэххэ уонна эмиэ төрөппүттэр этэллэринэн сороҕор оҕолор бараллар. Эн онно киир, эн экономист буол, эн юрист буол. Хайа эрэ бириэмэҕэ киһи барыта экономист да юрист эрэ буолбута дии. Ону холобур эн бу эмиэ үөрэх тыларгар төрөппүттэриҥ туох дииллэр этэй уонна бэйэҥ санаа туох санаанан ханнык үөрэххэ киирбиккиний? Онтон иһин ыйыталаһар этим сөп холобура аҕабыттан тугу ханнык идеяны талабын диэбит курдук диэн сөп. Ону кини хаан эрэ биирдэ банкир үчүгэй буолуо диэбитэ. Банкирдар холобура иһин хачылаах дьоннор иһин диэн курдук диэн. Ону ол хаҕана оннук били нулевые буолла дии. Оннук дьэ санаа баар этэ. Онно мин онно үчүгэйдик өйдөөбөтөх банкир тугу гынарый диэбит курдук диэн дии. Онтон бу оскуоланы бүтэрэрбэр республиканскай лицейга маннык диэбит курдук диэн хааччылар олимпиадалар буолаллар диэн этээччилэр. Ол университеттар бу Саха сиригэр кэлэннэр олимпиада ыытар этилэр. Ону Республиканский, Российский государственный университет нефти и газа имени Губкина диэн олимпиадаҕа барбытым. Ол университетигэр онно киирбитим. Онно маннык испииһэк баар этэ. Ханнык идэни талаҕытый диэн. Онно сертификация и стандартизация диэн идэни талбытым. Тоҕо диэтэххинэ, хардыр санаабар крутой баай ааттаа этэ. Билбэт буоллахпыт дии. Оҕолор ону маны кэс ханнык талабытый, ханнык талабытый диэн. Ону биир ханнык эрэ уолаттар маны талыахха наадайын диэбиттэрэ. Дьэ ону аайах киһини талбыппыт, атыттар атын талбыттар диэбит курдук дии. Онтон ол Москваҕа тиийэн баран дьэ биирдэ өйдөөбүтүм. Туох туох идети буоларын бытта дии. Онно оо дьэ миэхэ отой бастыбат эбит дии санаабытым. Сыһыар ылбыппын. Аха, сыһыар ылбыппын диэн биир сыл аны курдук үөрэммитим. Аны хайыырбар көһө сатаабытым манна. Үөрэхпин бырахпаккабын манна көһө сатаабытым үһү. Туох перевод диэн буолар буолла дии. Холобура эн үөрэххин бараан кээстэххинэ уол киһи батта дии. Кини бу тугун сүтэрэр? Военкомакка туох диэн буолар? Туох Отсрочка. Отсрочкабын сүтэрэбин һэ. Онно били армия барахтаахпын диэ курдук. Бэм опсанан армия индия курдуктан ыраах хаос киһибин. Опсанан ону улаханнык даже өйөөппүн диэхэ. Маннык туох принудительный армия баарын, холобура араас дойдуга туох баар бытта профессиональная армия диэн дуу киһи баҕарар эрэ буоллаҕына барар диэн по контракту диэн по контракту диэн онтон биһиэхэ биһи дойдубутугар тоҕо эрэ бары булгуччу барыахтаахпын барыахтаахпыт ону мин хардара индианааччым вот ону ол армияҕа барбат курдук диэн мин манна Дьокуускайга туссаста кэлбитим бастакы семестр кэннэ онно уонна өссө биир төрүөтүм причинам диэн туохха оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммыт 11 кылааска хаас кыстаммытым Туйаара диэн. Ону кинини кытта иккиэн Москваҕа барбыппыт. Кини эмиэ ыннык үчүгэй университекка киирбитэ, экономическай РЭУ диэн Российский экономический университет имени Плеханова диэн экономистка конкурс бөҕө ааһан республикатын үс эрэ киһини талбыттара. То ол хаҕана маннык үөрэххэ центр үөрэххэ киирэр хэпчики этэ, то диэххинэ департамент диэн баар этэ бу по расстановке кадров диэн республика иһинэн үлэлиир этэ, билигин билбэппин баар да хоох диэн хоох диэн истибитим. Ол республика биһиги оҕолор үөрэнэллэрин, Саха сирин оҕолоро үөрэнэллэрин төлөөн биэрэр этэ. Эбэн үчүгэй ну, хаддар программа диэн билигин мин ыналыыбын буһуох буолбутун кэннэ да. Вот, онтон ону ол кыыһым онно үөрэнэ сылдьан 2-3 ый кэннэ эмиэ сөбүлээбэккэ төннөн кэлбитэ. Ону мин эмиэ биллэн тура ахтыбытым кинини бэйэм үөрэхпин даҕаны улаханнык сөбүлээбэтэҕим бытты дии. Уонна хадара көһүөхпүн баҕарбытым. Үчүгэйдик туттарбытым, туохпун, семестрбын биир эрэ үстэммитим. Ол хаана хадара үчүгэй курдук этэ. Тоҕо диэт сыана барыта түөрт, онно биир үстээхпин, зачетум барыта баар. Онтон холобура атын одногруппниктарым хвостаммыттара, хайаабыттара диэн ну хорохторо батта дии. Онтон ханаабын хата үчүгэйдик туттаран кэллим дии санаабытым, мотивациялаах этим. Уонна манна Дьокуускайга бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеппытыгар туох саҥа идэ аһыллыбыта онно. Математика плюс диэн ааттаах. Бу институт математики и информатики диэн баар дии. Ол иһинэн маннык спецгруппа аһыллыбыта. Бу күүстээх математиктары бу үөрэтэр диэн. Ол хаддар мин преподавателим онно үлэлиир этэ. Оттон преподавателим диэн ботох бу учууталым была лицейдааҕы учууталым ол имиигэ преподавателлиир этэ онно ити группаны курируйдуур диэн курдук этэ быһыылаах Эллэй Иванович диэн ону кинини кытта кэпсэппитим ону кини туох диэбитэ билигин сессия буола турар бу СУФУлар сессиялара атын кэмҥэ буолар эбит бу центр вузтар сессиялара тохсунньу ый иннигэр, онтон туохтар кэннэрэ, СУФУлар кэннэрэ тохсунньу ыйга буолбута быһыылаах. Ону мин тиийбитим, уонна биир күн күүскэ баай бэлэмнэммитим, бу учебниктаах кэлбитим Москваттан. Ол учебнигынан учебниги бартым икки күн бэлэмнэммитим. Ол кыыһым дьиэтигэр олорооруммун. Онно тиийэн туттарар күммэр кэлбитим, онно Тохтор оҕолор олоро этилэр. Онно миигин ол Элли Иванович киллэрбитин ол матанализ преподыгар преподыга эппитэ. Бу Осипов диэн киһи кэллэ, бу манна переводтаныан баҕарар, онно эйиэхэ экзамен туттарыан наада диэн. Ону мин ол ол онно үөрэнэр аҕыйах оҕону билэр этим. Ону кинилэртэн эрдэттэн ВКонтакте ыйыталаспытым. Ол аҕана ВКонтактена кэстээн. WhatsApp да диэн үчүгдик видео илик этэ, Инстаграм да суох этэ буоллаа дии. Ону ол Алена диэн кыыстан ыйыппыппар кини туох диэбитэ. Ну, с первого раза никто не сдает диэбитэ. Би уже бу хаһыстаан да туттарын элэбит диye курдук эппитэ. Ээ, паха инде ханаабытым, кыратык онно иһин бир ханаам күүстээх этэ. Тиийбитим, задачаларын көрбүтүм. Онно биир задачаттан төрдүн оҥорбутум. Онно биирин бу тугу маннык оҥоруохха сөп буолуо диэн гипотезатын суруйдаҕым дии. Ону ол ким хайҕаабыта миигин преподаватель Владимиров диэн этэ дуу билигин ол кэннэ ол киһи хайаабыта министр образования буолбут этэ бу Саха сиригэр. Бу министргэ экзамен туттарбын диэн кэлин ханаабытым. Оны биэс сана турарбыта. Оны ок сен диэн ханаабытым, оны кини ол протоколун ыламмын туохха миигин уже киллэрбитэ Илья Иванович о директорга. ИМИ директоригэр оны биир чүөчэ этэ аатын өйдөөбүппүн билин уже атын киһи буолуо үһү. Аны кини кини кытта кэпсэппитим бу экзамен туттардым бу центр вузтан манна кэлэн переводтаныахпын баҕарабын баҕарса миигин ылын диэбитим һэ аны кини туох диэбитэ хомойуох иһин Дьулустаан бу соторутааҕыта эрэ хаҥа сокуон тахсыбыта бастакы семестр кэннэ оҕолору переводтаабыппыт диэн студеннары бастакы курс кэннэ кэлээр диэбитэ аны о дьэ улаханнык хомуйбутум уонна кыыспар эппитин хатаан кэлбэт буоллум эбит диэн да уонна төттөрү көттөҕүм дьэ Дьокуускайга малбын барытын тиэйэ сылдьабын уже кэлэрдии кэллэҕим дьэ о дьэ диэм төттөрү көппүтүм уонна салгыы үөрэммитим онно бастакы курс кэннэ уже үөрэхпин бырахпытым переводтамматаҕым тойохынтах хвостаммытым үс хаста хвостаах этим туохха сылдьаммын Москва сылдьаммын саас ол кыыһым миин көтөн кэлбитэ кыратык үөрэммэтэҕим онтон онтон хайаабытым отсрочкам умайбыта но син биир манна киирбитим аны били хаһан эрэ армия барахтаахпын диэн ханна иитибитим онтон манна хаҥа идэҕэ киирбитим. Толкуйдаабытым, мин холобура аҕам ол физик диэн, мин эмиэ физик буолуохпун наада эбит диэн. Онно оруобуна ол мин кэлбит сылбар медицинская физика диэн хабыс-саҥа эмиэ экспериментальный группа аһыллыбыта хайысха. Медицинская физика диэн онно тугунан миигин куоһурдаабыта бастакы семестрга стипендията повышенная этэ. Холобура, бу бастакы семестрга үөрэнэр оҕолор стипендиялара биир да икки тыһыынча буоллаҕына, ол группаҕа үөрэнэр буоллаххына, 10 тыһыынча буолар диэн стипендияны. Аны ыксина чөйүптин диэн санаабытым, онно ол онно киирбитим. Аты иген бааллара үрдүк этилэр. Ол иһин ханнык баҕар туохха киириэхпин сөп Ол иһин ол медицинскэй физиканы таллаҕым дии. Онно ол идэбэр үөрэммитим. Олус сөбүлээбитим. Мин бэйэм ол сыанан били туохха барытыгар аһаҕас киһибин сөп. Онно ити медицинская физика диэн. Ол да хайдах бу икки улахан наукалар биир маннык ситимнэспит наукалара буолалар буоллаҕа дии. Онно физиканы да үөрэтэбин, медицинаны да үөрэтэбин буоллаҕа дии. Онно биһитини үчүгэй баай преподавателлэр үөрэппиттэрэ Алексеев Александр Алексеевич, Христофоров Пантелеймон Пантелеймонович уонна Мамаева Саргылана Николаевна диэн. Осыны ынык энтузиаст дьоннор, биофизиктар, медицинскэй физиктар, физиктар буоллаҕа дии. Ону мин үөрэхпин олус сөбүлээбитим. Ити идэни бүтэрбит дьоннор туохха үлэлиэхтээхтэр дьиинэн онкоцентрдарга уонна онкодиспансерга. Ону одногруппниктарым бу онкодиспансерга медицинскэй физикаҕа үлэлии сылдьаллар билигин. Ол эрэн штат ол аҕыйах бу Саха сиригэр холобура ну биэс иин штат баар буолуо диэн билин хэрэйэммин сөп. Биһи бүтэрбит саҕана биир штат суох биир штат баар этэ. Онно биир киһи уже үлэлии сылдьар этэ. Онтон диспансерга онтон бу бу маннык саҥа хайысхаҕа оҕолор таҕыстылар диэбиттэригэр эбии штаттары көрөн биэрбиттэрэ. Ол иһин бу онкодиспансерга ол мин онно группницаларым үлэлии сылдьаллар. Кинилэр тугунан дьарыктаналлар. Бу киһи холобура онкологиялыыр буоллаҕа дии. Онно кинилэр тугу хоттуохтаахтар. Бу радиацияны ытан өлөрөллөр ол онкологияны. Ол радиация дозатын соттууллар. Оны хөпкө маннык кынаан биэрэллэр диэбит курдук. Онтон бакалавриатпын онтон бакалавриатпар үөрэнэ сылдьаммын араас туохтарга дьарыктанар этим. Клубтарга диэххэ сөп. Бу Түмэн диэн саха ыччатын саха кэскиллээх ыччатын түмсүүтэ диэн баар һэ. Ол онно киирбитим, онно онтон кэлин онно халайааччы буолбутум. Биһиги бу саха тылыгар, бу саха экологиятыгар, республика экологиятыгар ол хайысхаларынан маннык дьарыктанар этибит сөп. Судаарыстыбанность боппуруостарыгар диэбит курдук сөп. Ону оҕолор буоллахпыт дии. Онно хардары ханаабытар ыннык улахан дьыаланан дьарыктана сылдьабыт диэн курдук этэ Ону бу холобура бу экологияҕа ити газохимический завод тутуллан тутуллаары гыммыта дии Мэҥэ Хаҥаласка. Биһи онно элбэхтик сүлбүппүт оҕолор. Хөп от түмэннэр буоламмыт. Ол подпись да хомуйуутугар илин эҥэргэ даҕаны ол десанны тахха сылдьар этибит. Батта дии интернет да ситимнэринэн уонна хата холобура ол туох тохтообута сөп. Онно били сайдыы уонна туох диэн буолар экология диэн да бу дьон куттала суох буолуута да безопасноһа куруутун маннык бэйэ-бэйэлэрин харсыһын харсыһыннар буола турар ону элбэх дьон баар этэ бу газохимический завод тутулуннаҕына биһиги бу Татарстан курдук Сингапур курдук сайдыахпыт диэн бутта дии онтон ону бу элбэх туох баарына вопростар үөскээбиттэрэ Холобура, ол, ол вопрос быйы барытын биэрбиппит. Бу Индияттан кэлэ сылдьар инвестордарга, ДПГ мунньах бөҕө буолбута буоллаҕа дии. Онно туох диэн быһаарбыппыт. Бу биһиги курдук биһиги курдук сиргэ ирбэт тоҥноох сиргэ батта дии. Маннык заводтар ханна да тутулла иликтэр эбит диэн. Ол иһин холобура биһи ну тохтуоххайын диэн ону өссө чинчийини ыытыаххайын экзаменхайын тоойоххуна били тоҕо холобура ыннык вопростарга ыксыырыы батты былаас бутта дии кинини эми өйдүөххэ буолла били инвестор бу кэлэн олорор буолла дии кини. Эмиэ ыксы буолла Хаччытын уга охсон уга охсон төттөрү маннык прибыль ыла охсон буоллаҕа дии. Онтон ол иһин били но маннык ыарахан вопростарга мин санаабар ыкса ханаа дии. Ол иһин бии онно ити завод тутулларыгар утары үлэлээбиппит диэххэ аһаҕастык. Ну, холобура этэр буоллахпыт дии. Дальневосточный гектар вопроһугар эмиэ түмэннэр буоламмыт эмиэ үлэлээбиппит. Бу туох диэн онно биһи тугу билбиппит. Элбэх баҕайы бу сирдэр, бу нэһилиэктэргэ баар сирдэр бытта дии докумуонуна иликтэр диэн һэ. Ону бии хас би инструкция оҥорбуппут. Ону ол инструкцияны оҥорон бараммыт хас биирдии нэһилиэккэ эрийэ-эрийэбит. Баһаалыста бу докумуоннаргытын оҥостун, учаастактаргытын докумуоннарын оҥостун, то хане докумуона суох учаастагы бу дальневосточный гектарынан ким баҕар Россияттан буор босхо эһиттэн былдьаан ылан өп эбит диэн. Би холобура тем кутунахпытчы. Ону ол хаҕана хокуон кып-кыра этэ маннык аайах үс лиистээх диэх диэн көһөп. Ону бу дин дьиҥинэн Ил Түмэн онно күүскэ үчүгэйдик үлэлээбитэ хөп. Ону Ил Түмэни хайҕыыбыт диэххэ буолаа диэн онно ди. Онтон ол докумуон таххан батта ди бу то есть үлэлээннэр бу депутаттар үлэлээннэр ол хаҕана Егор Борисов Ил Дархан этэ кини даҕаны үлэлээн кымыныстар аҕыйах ахсааннаах омуктар бу хоту сиргэ олорор омуктар сирдэрэ көмүскэммитэ бу республика позицията этэ ол оннук барда дии онно холобура биһи эмиэ көрө көрө олоро буолбут эмиэ оҕолор бу былааспыт хайдах үлэлиирий диэн көрүтэ онон мин санаабар итинэ ну они хорошо поработали диэн хайгыыбын сөп онтон Ати хокуон все-таки киирбитэ, но иһин мин санаабар бу нэһилиэккэ даҕаны туохха даҕаны кыратык да буоллар бу докумуон учаастак иһин туга бэрээдэктэммитэ диэн бу биһи эмиэ кыра онно өҥөлөөхпүт диэн хардара хандыыбын сөп. Дьэ онно инник курдук вопростар элбэхтэр этилэр. Хөп студенты сылдьан. Онтон ити уопсастыбаннай үлэттэн ураты мин хардара студенты сылдьаммын кыратык маннык бизнеһинэн бизнеһинэн ньыматах атыынан дьарыктанар этим сөп. Ол туохха үлэлии үөрэнэ сылдьаммын Губкина нефтегазовый университекка Москваҕа биир маннык үчүгэй баай тугу көрбүтүм мерч диэн баар эбит диэн билбитим Москваҕа киирэн бараммын ол онно маннык РГУМ диэн туохта студенческий карта студенческий билет чехоллара баар этилэр ону Манна Дьокуускайга үөрэнэ киирэн бараммын, ол оннук карталы зачеткаҕа уонна студкаҕа оҥотторбутум СВФУ диэн. Уонна ону хас да сыл атылаабытым. Икки да үс да сыл атылаабытым ол оннук тохтору. Онно ол же түмэннэрим оҕолоро көмөлөһөр этилэр, батта дии, ону атылыырбар батта дии. Онно студенческое научное общество диэни тэрийбиппит эмиэ биир университет иһинэн. Эмиэ однокурсниктар буоламмыт. Ол эмиэ ол нөҥүө даҕаны онтугайдарбын атылыы сатыыр этим. Онтон кэлин бизнес, студенческий бизнес инкубатор Орех диэн аһыллыбыта. Хэп СУФУ иһинэн. Ол онно үчүгэй баай маннык туох оҥорбуттара конкурс «Идея на миллион» диэн. Кинилэр оны венчурная компания Якутия диэн. Ону ол конкурска кыттыбыппыт, хамаанда хомуйбуппут. Мин кафедрабар үлэлиир эдэр уол бар, Айысхан Алексеев бытыги. Уонна ол студенческое научное общество ол клубун доҕотторбун кытары биир умный дом диэн туох хайааппыт сүрбүппүт. Умный дом диэн туох хайааппыт. Проект оҥорбуппут сөп. Уонна ол конкурска кыайбыппыт. Уонна 1 миллион хоккуобай сүрбүппүт. Студенный дьамада алта аҕыс тухас этибит хамандабыт. Ону ол эрэн онно биир улахан бай ноолоох эбит. Күүлэх бай момент бар онно. Ол венчурный компания Якутия оһаҕаны ким эрэ диэн киһи этэ, Будищев диэн ким диэн киһи этэ. Ону кини биэҕэ туох диэн эппитэ. Бу миллион сокковай биэрэбит диэбитэ. Онтон эһиэхэ хаһы биэрэҕит диэбитэ. То есть били ол ООО тэриэхтээх эбиппит. Ону биир студеннар вообще ООО эрэ туох эрэ бытта дии. Ону то ли били ООО туох диэн доля учредителей диэн өйдөбүл баар. Ол бу венчурная компания Якутия 1 миллион биэрэр. Онтон бу эһиги проект хаһы биэрэҕит уонна хас долларынан өттөмтөнү биһи студенна буолахпыт дьэ. Иккилии ту биирдии ту тыһыынча бырахсыаппыт. Онон хас эрэ уон дуу сүүрбэ ту тыһыынча буолбута үһү. Онтон ол венчурный компания тоҕон аҕыс бырайыаннаах буолбута. Оннук тэрилтэ тэрийбит Ону барахсаттар ол проекпытын оҥоро хатаабыппыт, там программистарын ньымайдаабыт, хайаабыппыт, онтон кэлин туох диэн санаабыппыт, хаччыбыт аҥаарын бараабыппыт. Ону чэ, маны кэбис диэн санаабыппыт сөп. Бу хайдах оннук буолар кыаҕа суох. Ол иһин таххабыт диэн буолбута. Выход сөп. Ону ону таххарбытыр, о хаччыбытын төҥүнэртээхпит бараабыт хаччыбытын диэн курдук били. Тоҕо венчурный компания эмиэ улахан контролга сылдьар буоллаа дии. Бу мээнэ баран хаалбыт проекка хайдах ол хаччыны сүтэрбит диэн эмиэ оннук оннук контрол буолуон сөп. Ол иһин биһи төҥүннэрбиппит, хас эрэ буолан бараммыт сөп. Ону төҥүннэрбитигэр бу туохха үөрэтэн хаччы өлөрөн бытты дии. Ол онтугабытын төҥүннэрбиппит диэххэ сөп, ол хаччыбытын сөп. Онтон билигин венчурная компания үчүгэй баҕайытык үлэлиир. Уже саҥа маннык лидердардаах, саҥа программалардаах. Онно кинилэр ол оннук в доли киллэрбэттэр, опцион диэнинэн хайыыллар. Бээлэр в доли киирбэттэр, опцион хайыыллар. Ол биэс эрэ бырыһыаннаах опцион хайыыллар, оны акселерационный программа аһардылар, эйин үөрэтэллэр, хайыыллар иин буоллаҕа дии. Онтон ол бастаан саҕаланыытыгар оннук били ну ханна эрэ кыратык сыыһа оҕус диэн санаабыппыт. Билин үчүгэйдик үлэлиир диэн хайыбын, онно венчурная компания Якутия махтал. Элбэх проегы бу өйөөн, бу үлэлээн хайа сылдьаллар дьоннор бутуна ол эрэн биһи пока ыла иликпит, баар ханна тиийиэхпит венчурная компанияҕа иккистээн диэбит курдук диэн. Онтон ол эрэн билин бу сүрэх бааһа буола сылдьар буо биһиэхэ. Вот, оннук диэбит курдук. Онтон студент кэмнэрин Ити барыта студенный Ити барыта студенный сыдьан хамсанар буоллахпыт дии. Онно магистратураҕа киирэбин, бакалавриатын бүтэрэн бараммын, халгыы физикаҕа өссө дьириҥник үөрэниэхтээхпин диэн хардыр хананабын сөп. Уонна ол же институтпар, физико-техническэй институтка, ол эрэн атын кафедраҕа теоретическая и математическая физика диэн муннук академическай туохха киирэбин, магистратураҕа киирэбин сөп. Ол магистратураны бүтэрбит дьону ученый буолуохтаахтар диэн. Онно миигин үчүгэй баайы профессор Яковлев Борис Васильевич диэн такайбыта. Онно бу киниэхэ улаханнык махтанабын, миэхэ бу наука диэн тугун батты диэн кыратык маннык боруобалаан ылбыппын диэн. Ол эйгэни. Хэп, ол иһин бэйэтим туспа интэриэһинэй эйгэ наука диэн. Онно итиннэ үөрэнэммин мин бу модель диэн тугуй бата дии физическай уонна математическай модель диэн тугун өйдөөбүтүм онно билим бу оскуолаҕа оскуолабар бизнеспэр ону билим туһана сылдьабын диэххэ сөп. Ону магистратураҕа үөрэнэ сылдьаммыт биһиги ол умный дом диэн проекпыт хахтыйдаҕа дии. Ол иһин биир ол же проекка баар партнербун кытта кружок робототехники тэрийбиппит. Ити ити студенных диэн Ити магистратураҕа бастакы курска үөрэнэ сылдьабын. Онно ол идея биһэ хайдах үөскээбитэ дии булахын били ону маны атылыыр булахпыт дии ол холобура устуутка атылыыр этибит чехол дии онно биир кэмҥэ мин 14 оскуолаҕа үөрэнэ үлэлии киирбитим магистратураҕа үөрэнэ сылдьаммын. Үөрэнэ сылдьаҥҥын? Үлэлии, үлэҕэ. Физика учууталынан. Уже бакалавр дипломнаах буоллаҕым дии. Үлэ учууталлаахпын сөппүн. Онно өссө бакалаврбар үөрэнэ сылдьаммын физика учууталын дипломун ылбытым эбии үөрэнэммин диэбит курдук киэһэ өттүгэр. Ол иһин бу дьиэм аттыгар баар бастакы оскуолаҕа таххыбытым. Ол хаҕана Лермонтовостоҕа олорор этим. Үлэ көрдөөҥҥүн? Аха, үлэ көрдөөммүн. Ол дьыл оҕоломмутум иин. Ити ол били кыыстаахпын диэбитим дьэ кэргэним буолбута онно 2016 сыллаахха биһи оҕоломмуппут уонна бу хайдах эрэ күһүн үлэлиэхпин наада диэн буолбута онтон ол туохха СПЛ-га киирбитим Надежда Константиновна диэн дириэктэр кытта билсибитим хөп уонна кини Хөп ылабын диэбитэ. Манна үлэҕэ, биэхэ уолаттар наадалар диэбитэ. Хөп, онно бу тем более физиктэр диэбитэ, ону хаддар ок сиэйин диэн санаабытым. Түргэн баайдык ылыллар диэн санаабытым. Хаҥа бастакы оскуолам буолар. Хас да оскуоланы кэрийэрдии былааннаах этим. 10 да 15 да оскуоланы биирдэ бииригэ ылаллара буолар диэн санаабытым. Онно хата бастакы киирбит ааммар миигин ылан испиттэрэ. Онно ити 14 оскуола бэйэтэ уникальнай оскуола эмиэ Бу бастакы этээһигэр школьный технопарк диэн баар эбит. Онно миэхэ туох диэбитэ, биһиги саҥа хайысханы аһабыт диэбитэ, электромонтажное дело диэн. Ол онно эн салайаҕын диэбитэ үһү. Оо, дуо диэбитим көр, ону ол технопарктарга авиамоделирование диэн баар, 3D прототипирование диэн баар, устанар мас устара үлэлииллэр онно батта диэн оҕолору кытары бииргэ. Ону бэйэм сөхпүтүм, хайа маннык оскуола баар эбит диэн батта диэн. Онно ол электромонтажное дело диэн хайысханы сайыннаран барбыппыт. Онно биһиэхэ манна туохтары биэрбитэ Надежда Константиновна знаток диэн набордары, электроника наборун сөп. Ону мин ол наборданан оҕолору үөрэтэр этим. Онно ол партнербар кэпсиир буоллаам дии, ол табаарыспар. Да маннык диэн знаток диэн набордар бааллар эбит. Хаҥа дьылга атылыыбыт да диэн. Хөп, бэйэбит атылаһыахха, Москваттан заказтыахха, уонна атылыахха диэн буолбута хаҥа дьылга. Хөп, оҕолорго. Онно давай диэн буолбута, уонна заказтаабыппыт Москваттан, оптом диэбит курдук, сүүрбэччэ штуканы хөп. Уонна саҥа дьылга барытын батаран кэспиппит дьоҥҥо. Маннык Инстаграмҥа знаток диэн Яката диэн туох оҥорбуппут, аккаунт оҥорбут, ол нөҥүө барытын маннык атылааш диэххэ сөп. Онтон кэлин туох диэн толкуйдаабыппыт. Тоҕо биһиги бэйэбит оҕолору үөрэппэппитий диэн. Сөп. Давай чааһынай кружок тэрийиэххэ, үөрэтиэххэ диэбит курдук диэн оҕолору. Ону Ол сана ол Ваня диэн партнербун кытары биһи туох диэн позициялаах этибит. Бу студенны дьаммыт биһиги элбэх элбэҕи боруобалахтаахпыт диэн, элбэхти элбэхти рискуйдуохтаахпыт диэн бытта дии. То диэххэ студеннаан бүттэххинэ уже улахан олох улахан киһи олоҕо саҕаланар һэ. Онно эн рискуйдуур кыаҕын аччыыр буоллаа дии. Онтон бу студеннык дьарыгым туохха барыта киирэн ис харса суох баран истиэбит курдук буоллаҕа дии. Ону ол иһин давай туох диэбитэ Ваня үлэҕиттэн бар диэбитэ. Үлэҕиттэн бар уонна бу бэйэбит кружок тэрийиэххэ диэбитэ. Ону мин ээ билигин барар кыаҕым суох бу республиканский конкурс тэрийэ сылдьабын электромонтажный делоҕа миэхэ Надежда Константиновна иннин эппитэ диир буоллаҕым дии. World Skills оскуола оҕолоругар. Дьэ, оччоҕуна ити туоххун конкурскун ситэрэн бараҥҥын хайыахха диэбитэ короче хаҕылыахха диэбитэ. Үлэҕиттэн урай. Урай диэбитэ сөп. Аны чэ ладно диэн буолбута. Конкурспун этэҥҥэ ыыппытым. Оҕолор үчүгэй бат кыттыбыттара. Онтон бу Март ыйга бу биһи кружокпут саҕаламмыта. Үлэҕиттэн урайдын. Кружога, Үлэбиттэн урайбытым хаан Константин ааппытым. Аны төрөппүттэргэ эргин этэҕин дии үлэбиттэн урайан эрэбиэн иин дии. Хух. Утарыласпыт. Барытын бэйэҥ баһара. Аха, барытын бэйэбит баһарабыт диэн курдук. Аны мин холобура онно үлэлиир дьоммун СПЛга үлэлиир дьоммун Хүббэ тыынча хамнастаах этим. Онтон бу кружокпутугар типа маны бизнес-план диэн курдук оҥорбуппут. Онно хамнаһым 30 да хас тыынча буолуохтаах этэ. Ол иһин мин санаабар быдан выгодный диэн курдук диэн этэ. Оннук курдук саҕалаабыппыт, бастакы оҕолорбутун хомуйбуппут, уон ду 15 оҕону хомуй икки группаны хомуйбуппут. Оҕолор хайдах хомуйдуҥ? Онно маннык гыммыппыт. Ити умный дом диэн умный дом диэн проектаах этибит. Ол проекпытын бизнес-инкубатор иһинэн тэрийдэхпит бу студенческий бизнес-инкубатор иһинэн. Ол бизнес-инкубаторга туохтар бааллар? Компьютерный класс бар этэ. Биир компьютерный класс бар этэ. Ону бизнес-инкубатор директорын кытары биир кэпсэппиппит. Биһиги бу атын проект толкуйдаатыбыт. Баһаалыста биһитин бу компьютердарга биһи оҕолору робототехника үөрэтэрбитигэр көҥүллээн диэн. Ону хөп диэбитэ. Хөп, ол иһин били ол бизнес биһи уже компьютердар уже бааллар да. Биһиги ол знаток диэн конструктор хантан заказтыырбытын билэбит. Бытты ди. Онно маннык үс ыйдаах программа толкуйдаабыппыт. Бастакы ыйыгар знаток, иккис ыйыгар Arduino диэн микроконтроллердары үөрэтээһин бытты ди. Уонна үһүс ыйыгар уже роботтары таҥааһын диэн. Ону мин холобура робототехниканы бэйэм билбэппин. Ол микроконтроллердары игин билбэппин. Онно ол умный домҥа үлэлээбит Айсан диэн табаарыспар үөрэммитим. Хөп. Кини миигин үөрэппитэ. Ол знатогу үөрэтэр ыйбар мин ол аныгыскы ыйга үөрэтиэхтээх материалбын үөрэтэбин диэбит курдук. Ону онтон ол иһин били хадда эрэ эн туохха бэйэҕин киллэриэхтээххин сайдар курдук ыарахан ситуацияҕа. Оччоҕуна эн ол онно үктэнэҥҥин батта дии салгыы баран иһэн ол иһин оннук курдук били аайах оҕону үөрэппиппит тестовай диэбит курдук буолар буоллаҕа дии уонна оннук курдук бу биһиги школабыт үлэлээн саҕалаабыта диэххэ сөп. Алтан. Алтан аһа. Оттон бу. Алтан диэн IT ити бириэмэттэн уже хиэттэрэҥҥит бу маннык кэлэн истэххит ити оскуолаҕытыгар хайдан хайдан ди. Онтон Алтан диэн аат хантан кэлбитий? Оттон ити ол партнерым толкуйдаабыта Ваня. Кини маннык диэн эппитэ. Сахалыы буолуохтаах диэбитэ. Бастатан туран. Аха. Уонна иккиһинэн буквалара нууччалыы эмиэ суруллуохтаахтар диэн. Холобура маннык өрөгөй иин диэн буолбатах. Били үрдүк иин диэн буолбатах. Бу сахалыы тыл эрээри нуучча тыл нуучча букварыгар алфавитыгар баар букваларынан буолуохтаах диэбитэ алтан диэн эһэп онтон би ону хайдах ол варианы диэн ыйыппыта ону туох диэн толкуйдааппыт да алтан диэн үчүгэй ити хахалыыта аны хахалыыта нууччалыыга тылбаастаатаххына медь диэн буолар диэн онтон медь диэн тугуй диэн барда дии кинини электроникаҕа тутталлар Ити робототехникаҕа туохха вот дии бу сигнал медный проводтар маннык дорожкалар нөҥүө барар. Это медный эрэ буолбатах, көмүс золотой дорожкалар эмиэ нөҥүө батта дии. Ол бу медь, золото, уонна робототехника, алтан, тимир, индия курдук диэн хардара токкуйдаабыппыт. Тыттын бу предпринимательскай эйгэ кэллэххит ити. Предпринимательскай эйгэҕэ дии. Ол икки уолан партнергын кытта, табаарыскын кытта билигин да үлэлии сылдьаҕыт. Үлэлии сылдьабыт. Ата этэллэр дьэ бу маннык өйдөбүл бар. Бизнес сфераҕа элбэх бэйэм да көрөрүҥ истэриҥ буолуо да табаарыстаргын кытта бизнестаамаҥ дииллэр, предпринимательскай эйгэҕэ эмиэ кииримэҥ дииллэр. Онон туох диэхинигин ичэхэйпиэҥ санааҥ? Онтон мин бэйэм туох дии саныыбын. Бу стартап тэрийэргэр сөп үс киһи баар буолуохтаах булгуччу. Бастакы киһи ол тугу системаны тэрийиэхтээх. Бу административнай үлэни барытын дьаарыстыахтаах диэбит курдук сөп. Иккис киһи продукт киһи буолуохтаах. Сөп. Производственник диэбит курдук дии. Үһүс киһи маркетолог буолуохтаах, атыыһыт диэн. Сөп. Ону эн хамаандаҕар маннык үс күүстээх ити туохха хайысхаларга үлэлиир дьоннор баар буолуохтаахтар. Ону биллэн турар биир киһиэхэ ону барытын маннык илдьэ сылдьарга дии олус ыарахан стресс буолар. Ол иһин мин санаабар булгуччу хайа баҕар бизнес кини туох буолуохтаах диэн. Партнерствоҕа олоҕуруохтаах диэн сөп. Партнерствоҕа олоҕуруохтаах. Онтон Ваня кини туох баҕайы системный баай киһи. Бу туох юридическай да өттүнэн, финансовай да өттүнэн, техническай да өттүнэн бэйэтэ инженер үөрэхтээх. ИТФ-ны бүтэрбитэ ТГВ хайысхатын теплогазоводоснабжение диэн. Онно бэйэтэ оннук били мэйиилээх киһи буолла дии. Онтон мин ордук продукт өттүнэн бу үөрэтээһин, оҕолору кытары алтыһыы, учууталлары кытары алтыһыы бытта дии, саҥа курстары тэрийии, ол мин хайысхам. Онтон бу кэлин ол кэргэним биһиэхэ үлэлии киирбитэ. Онно кини маркетолог тугун ылбыта. Бу хайысхатын диэбит атыы хайысхатын. Вот. Онно курдук үһүөн бу үлэлии сылдьыбыт биһи билигин. Онно холобур мин ол тугуй кэргэммин кытары партнербун. Онно өссө доҕорбун кытары партнербун. Ол иһин били ол оннук диэн убеждение бар дии. Эн доҕотторгун кытары эбэтэр аймахтаргын кытары бииргэ бизнестен хотаххын диэн дии. Миэхэ барыта төттөрү диэбит курдук. Доҕорбун кытары уонна өссө кэргэммин кытары биир маннык туохпут диэбит курдук. Хайдах? Оттон мин санаабар үчүгэй, олус үчүгэй эһэ. Ону биһиги билигин туохпут даҕаны суох. Юридическай документально документально подтвержденный договорбут да суох диэн чисто на доверии. Ага, чисто на доверии, туох диэн ааттыбыт по-братски диэн курдук буоллаҕа дии. Ол тугу биэрэрий киһиэхэ? Ол сэнэн бу эн хатаан дьоҥҥо итэҕэйбэт буоллаххына, эн хатаан хайдыбаккын даҕаны, бизнескин да кэлин хайыннарбаккын батта дии. Уонна биһиги дьоҥҥо итэҕэйэр буолуохпутун наада. Ону туох диэн баар итиннэ? Экономистарга өйдөбүл бар. Коэффициент общего доверия населения диэн курдук ааттаах буолар. Ол это бу ону дойдуларынан ол коэффициент араас-араас. Ону Россияҕа хомойуох иһин. Доверие коэффициена наһаа үрдүк буолбатах. Но эми да наһаа намыһах буолбатах. Ортотун диэки сылдьар. Ону ол тугу биэрэри батта дии. Тоҕо экономистар ол довериены үөрэтэллэри дьикти батта. Дии психология бу доверие диэн дьиҥэ. Ону тоҕо эрэ экономистар ону чинчийэллэр. Тоҕо диэххинэ бу дойдуга дойду иһигэр олорор дьоннор бэйэ-бэйэлэригэр эрэнэр, итэҕэйэр буоллахтарына батта дии бу дойду экономиката быдан сайдар диэн. Ол иһин кинилэр ол ону измеряйдылар диэбит. Мин ол лекцияны туохха иһиппитим. МГУ эконом факультетын деканыттан Аузан диэн киһи бар, ол кинини кэпсээбитэ. Уонна бу Саха сиригэр уонна Татарстаҥҥа уровень обобщенного доверия үрдүк соҕус атын регионнааҕар диэн өссө кини бэлиэтээбитэ. Хөп, ол ону кырдьыктыы ити бэйэ-бэйэҕэ итэҕэйии диэн олус бизнеска даҕаны, уопсайынан олоххо даҕаны бу сүрүн суолталаах показатель диэххэ сөп. IT алтан оччоҕуна хас сыллаахха тэриллибитэй? Икки тыһыынча уһайта сыллаахха тэриллибитэ. Биэс сыл. 5 сыл үлэлии сылдьабыт. Тон оннук курдук. Уонна бу бу 5 сыл иһигэр алдьархай элбэх кризистэр кэллилэр дии. Онтон биир саамай улахана киһи хантан да үөйбэтэх өттүтэ, киһи кэтэспэтэх өттүтэ пандемия. Хаалан олороһун. Ити бириэмэҕэ бу элбэх хайысхалар хабылыннылар, элбэх маҕаһыыннар хабылыннылар диэххэ наада. Бука бары аан дойду ыарахаттары көрүстэ дии. Эһиги предпринимательскай эмиэ үлэҕит тугу көрүстэ ити бириэмэҕэ ыарахаттар? Оттон олус ыараханнык ааспыта үһү. Чиэһинэ этэбит. 2020 сыллаахха биһиги туох диэн санаабыппыт салгыы хайдахпытын наада диэн. Ол иһин 203 микрорайоҥҥа Туймаада инжиниринг диэн тэрилтэттэн туох синема аренда туох хайааппыт помещение снимайдааппыт аренда арендадааппыт сөп 170 145 квадраттаах онно условията туох диэн этэ квадрата тыһыынча кова диэн этэ 105 145 105 төлүүбүт ыйга уонна өссө туох тугун төлүүр коммунальнайгын төлүүр буоллаан дии Ону ол биһиги олунньу ыйга кинилэри кытта договорись гынабыт сөп. Ону ынырык улахан былааннары турар бэбите. Сайын бачча-бачча оҕону үөрэтиэхпит, лааҕыр бэйэ тэрийиэхпит, икки филиалынан батта ди. Биһи бу бастакы филиалбыт бу IT паркаҕа баар. Бу ол маны Орех диэн бизнес инкубаторга бу IT паркаҕа бар инкубаторга билиҥҥээҥҥэ да олоробут батта ди. Оны улаханнык махтанабыт. Биһитин курутун өйөйөбүт инкубаторбытыгар диэххэ сөп дии. Ону ол оннук санаабыппыт олунньу ыйга үчүгэй баачык үлэлээн испиппит. Оҕолорго хакатон тэрийбиппит ол ыйга дии. Геймдев хакатон тэрийбиппит. Онтон өссө ол саҥа помещение арендалаабыппыт дии. Онтон бу туохха биир ыйынан марка локдаун буолар эбит диэн. Ону биидьиини тохсунньу ыйга истэ сылдьабыт. Ханна эрэ Кытайга оннук маннык буолла, Италияҕа буолла, биэхэ кэлбэт буолла диэн буолуохпут дии. Бары инньэ диэн. Бары инньэ диэн олоробут. Онтон ол президент выступайдыыр биир неделя локдаун диye. Дойду үрдүнэн. Аны чэ биир неделя ничего страшного индия курдук хайыаххайын да олоруоххайын индия курдук бу дистанционный үөрдэххэ диэн буолбута оҕолору Ону дистанционнай үөрэхтээһиҥҥэ ол хаҕана кимиэхэ да опыта суох буоллаады. Оҕолорго даҕаны, төрөппүттэргэ даҕаны, учууталларга даҕаны батта дии. Ол иһин биһи 200 үөрэнээччилээх этибит очно. Ол бириэмэҕэ. Ол бириэмэҕэ. Ону Ону 100 үөрэнээччибит эрэ хаалбыта. Аҥара хо. Аҥара өссө биир скидка биэрбиппит. Биһине били 4 тыһыынча уонна 4 аҥаар тыһыынча курстарбыт санаалаахтар буоллаа дии. Ол хаҕана онтон онно биир 3 тыһыынча буолар диэппит сөп. Онно 100 эрэ киһи сөбүлэспитэ. Онно 300 тыһыынча выручкаламмыппыт. Онтон онтон хамаандабытыгар 10 киһи баар. Ону туох диэн кризис менеджмент диэн курдук оҥорбуппут сөп. Туох диэн бу бары маны бииргэ үлэстэбит диэн. Бу 300 тыһыынчабытын биһи бары үлэстэбит, оччону хас биирдии киһиэхэ 30 тыһыынча буолар диэбиппит сөп. Ону били до лучших времен диэбит курдук. Ону ол Туймаада инжиниринг тойоно туох диэн эппитэ, 203 микрорайоҥҥа бар помещениебыт киһитэ. Ыам ыйыгар да ремонт буолар диэбитэ. Ремонт саҥата 305 тыһыынча диэбитэ буолар. Өссө чэпчэки. Аны Ону бу договоры кэспэтэххитинэ, эһиги ону төҥүннэрбэккит босхо диэбит курдук буолар диэбитэ. Олунньу ыйга договорга суруйар. Онтон договоры кэһэр буоллаххытына, эһиги ону ыстыраап курдук төлүүгүт диэбитэ. Ону 400 тыһыынча этэ Аны биһи үлэлиирдин настройдаах буолахпыт туһаана. Барыта үчүгэй диэн илии баттаһаасчы Ваня. Онтон онтон ол пандемия буолла, ону ыам ыйбытын күүтэбит. Ол 105 тыһыынча төлүөхтээх буолахпыт ый аайы. Ону муус устарыйга апрельга токкуйдуубут хайыбыты диэн. Пандемия уһаан иһэр. Пандемия уһаан иһэр, хайаан иһэр. Бу оҕолорбут биир үөрэх сылыгар үөнэллэр бу ыам ыйа бүтүөр дылы диэн. Аныгы мыйга бүттэҕинэ все уже оҕолбут суох буолар да, выручкабыт суох буолар, туохпут суох буолар. Онно бу биһи туох диэн ааппыт. Дьоннорбутун баҕар үлэһиттэрбитин, учууталларбытын, менеджердарбытын баҕар просто маннык ну чэ бүттүбүт диэн, эһиннибит диэн курдук ыытан кэһиэхпитин сөп диэн. Оннук элбэх оннук предприниматель оннук гыммыта. На неопределенный срок без заплачиваемый отпуск диэби курдук диэн. Просто ол да эстээһин буолла диэн. Оннук токуйдурда киирдилэр диэн. Ону токуйда киирэн испиттэрэ. Но ол дэрэн ити биһиэхэ нагрузка бар буолан, Туймаада инжиниринг нагрузката һэр. Биһиги уже ыйанан халлахпыт иэскэ. Ди ол 400 тыһыынча төлүөхтээхпит, биир договорбутун кэһэр буоллахпытына. Уонна 105 тыһыынчаны капайдата туруохтаах буоллахтар ди ый аайы арендабытын. Ону э ох бэринэр кыахпыт суох, биир сайын күүскэ үлэлиибит диэн буолла сөп. Ол иһин туох туох баар маннык программабытын барытын бу дистанционнай форматка көһөрдүбүт. Саҥа курс запускайдаатыбыт, уруһуй курсун цифровой художник диэн ыам ыйыгар ол форматы боруобалаатыбыт дистанционнай биир ыйдаах мини-интенсив диэн сөп. Онно ол форматпытынан биһиги сайын 500 оҕону үөрэппиппит. Хөп, тоҕо диэххинэ, маннык эмискэ ыам ыйыгар, хөп, дьиҥэ ыам ыйыгар ынык кипиш биир эйгэбитигэр. Туох барыта лааҕырдар саҕаналлар, туох реклама бөҕөтөхтөр инстаграмҥа биир көрөбүт тоҕо эрэ вообще маннык тишина. Ким да туох диэн суруйбат сөп. Аны ол холобура кэргэммэр этим маркетолог че хайыахха диэн. Таргетын таһы таххахха биһи онно чааһынай дьиэҕэ олорбут пандемия кэмигэр. Онно таһы таххахха маны хонуу баар дьиэбити Старый Покровский тракт ынырааччыга сөп улахан баар хонуу баар дьиэ. Онно таххахха оны уһулуох уһулуохха реклама биир ыйдаах онлайн лааҕыр диэн. Онно үчүгэй баатык уһуллубут, онно видеотун инстаграмҥа уктубут, онно онно ол хаччы төлөөтүбүт. Онно биһи таргетный реклама ыытан кэстибит. Республика үрдүнэн бүтэй хаччыбыт онно уктубут сөп. Онно ынны кэмэх заявка кэллэ. Эмискэ. Ону хата ол онно маннык дагдайаммыт биһиги бу хинтапка да тулуйустубут сөп. Оны хинтапка тулуйустубут, арендабытын төлүү олоробут. Онно биһи туох да эрэнэбит. Билиги сентябка атын конкуреннабыт бары мөлтөөбүттэрин кэннэ биһиги өссө хаҥа помещениелаах күүскэ тахан кэлиэхпит диэн. Ол иһин онно тем наивно ханаабыппыт хинтаптан очно өлүөхпүт диэн. Хаҥа үөрэх дьылыттан хөп, онно өссө элбэх үөрэнээччилээх буолуохпут, хайыахпыт диэн мечтайдаатахпыт диэн. Онтубут баара син бир били туох көҥүллээбэттэр туох да ну министерство да Роспотребнадзор да таһааран испэт үөрэх дьыла очнай буолар эбит диэн хэп ону биһи өйдөөтүбүт уже все диэбит көрдүктэр онна ол сайын тухары муспут хаччыбытын ол ыстыраап төлүүрбүтүгэр Туймаада инженерингэ туттара эстибит уонна уопсай ити пустой помещенияҕа биһиги биир миллион хоккобай хаамый ыарахан кэмҥэ пандемияҕа бараатыбыт нэһиилэ оннук тыынах хаалбыт ону ити тыынах хаалар туохпут батта дии причинабыт тиэххэ буолла дии туох ханай батта дии бастатан туран биһиги оннук ыарахан ситуация киирдэхпит дии иккиһинэн сөп дистанционнай маннык үөрэтээһиҥҥэ эн. үлэһиттэрин бу аттыгар сылдьыллар буолбатах буоллаа дии. Эн кинилэри хайдах да хонтуруоллаабаккын. Ол иһин били эн кинилэргэ просто итэҕэйиэххин наада. Доверие. Баһаас эһидьэҕититтэн бу үлэлээн диэн. Бу хөптөөхтүк уруоккутугар киирэн оҕолоргутун кытта үлэлээн, хайаан бытта дии. Уонна цифровой платформабытын оҥорон саҕалаабыппыт. Ким дистанционнай үөрэтээһиҥҥэ туох эрэ маннык цифровой платформа баар буолуохтаах. Ону биһи цифровой учебник диэн ааттаабыппыт. Ону партнерум Ваня бэйэтэ программист буолбатах, инженер буоллаҕа дии. Ону бу аҕыйах кэм иһигэр бу сайт оҥорон биэрдэ. Бэйэтэ. Хаһан да сайт оҥорботох, хайаабатах киһи. Ону онтон били ол итэҕэйии уонна сайдыы инновации буоллаҕа дии. Доверие уонна инновации бииргэ сылдьаннар биһигини ол бу туоххан быһаарахтара диэбит курдук пандемияттан. Уонна ол үөрэх сылыгар, пандемия үөрэх сылыгар 2021 сылга биһиги үөрэнээччилэрбит ахсаанын өссө икки төгүл элбээтинэрбит дистанционно үөрэтэммит. Вот оннук курдук бу ну дагдаан кэлбиппит диэххэ сөп. Билигин хас филиаллааххытый, төһө үлэһиттээххиний уонна орто хамнас төһөнүй тэрилтэҕэ? Бу, бу ити туохпутун провалбытын кэннэ хэп 203 микрорайоҥҥа провалбытын кэннэ биисин би испитер гештальт бар буолла незакрытый гештальт диэн да мечталаахпыт кэҥиэхтээхпит диэн манна бизнес инкубаторга олоро буоллахпыт дии дьиннээх предпринимателлэр буолбатахпыт диэн манна ханыы дьэбит сөп ол иһин биһи дьиннээх предприниматель буолуохтаахпыт диэн кредит ыллыбыт Пандемия сылын бүтүүтүн кэннэ 2021 сыл атырдьах ыйыгар августка өттөдьи былырыын эбит оҕото былырыын биһиги кредит ыллыбыт потребительскай балтараа миллион. Онтон ону элбэх баайы киһи эттэ эн тоҕо потребительскай кредит ыллын бырыһыаны 15 тухаста бырыһын ВТБ-ттан 2 чаас иһигэр онлайн оформикымыттара. Онтон ону биһи эмэ акаарбатах буолуохпут дии. Биллэн турар, пандемия кэмигэр көмө туох бөҕө үһү предпринимателлэргэ. Ол эрэн биир ноолоох. Эн туох биэрэхтээххин? Под залог квартира туохтуу биэрэхтээххин. Хэм дьиэ, һэ? Кыайан төлөөбөтөххүнэ. Кыайан төлөөбөтөххүнэ, онон кинилэр ылалларын курдук буола бэйэлэрин харчыларын. Ону под залог биһиэхэ туохпут да суох. Миэхэ даҕаны, Ваняҕа даҕаны дьиэбит квартирабыт ипотека, бэйэбит киэнэ буолбатах, банк киэнэ диэн курдук буоллаа дии. Онон биһи ону да ылар кыахпыт суох. Ол иһин хайахпытый, потребительский кредит ыллыбыт 1,5 миллион солкуобай. Уонна помещениелары көрдөөтүбүт Дьокуускайга. Уонна бу Крупской 37 диэн ГУК утары, ЕГУ утары турар дьиэҕэ 170 квадраттаах помещениены арендалаатыбыт. Онно ремонт тэрийдибит, саҥа компьютернай техника атыластыбыт, мебель атыластыбыт, онно бэйэбит мечтайдаабыппытын курдук, баҕарбыппытын курдук, онно бу иккис филиалланныбыт. Бу, бу быйыл диэххэ сөп. Ол та Дьокуускайга биэхэ икки филиаллаахпыт дьэ. Онтон хамнас чааһыгар биһиэнэ судургу. Учуутал холобура хамнаһа хас үөрэнээччини ыларыттан тутулуктаах. Ону ыларыттан диэн буолар, группалары ылар хөп кини. Ону ол группалар иһигэр үөрэнээччилэр ахсааннара баар. Холобура, учуутал хэттон үөрэнээччилээх буолар, хэттон тыһыынчаны ылар, 100 үөрэнээччилээх буолан 100 тыһыынчаны ылар диэбит курдук диэн. Ону биһиги үөрэнээччибит ахсаана Ааспыт үөрэх сылыгар дии 101 102 үөрэх сылыгар 500 үөрэнээччини 550 үөрэнээччини выпустаабыппыт сөп. Ол, ол аата үөрэх сылын иһигэр өссө элбэх үөрэнээччи этэ, где-то 700 үөрэнээччи ааспыта. Биһиги нөҥүө ол онтон үс кыммыт биирэ дистанционно үөрэммиттэрэ. Онтон бу 60-70 бырыһына манна Дьокуускайга икки филиалларбытын үөрэммиттэрэ. Коллективкын холор мустаргытыгар игэнти бизнес обществоҕа арҕааҥҥы омуктары көрдөхпүтүнэ алдьархай коллективи мотивациялыыр, поддержкалыыр хайысхалар бааллар дии. Оннугу бэйэҥ тэрилтэҕэр туһанаҕын дуо ити модели? Оттон туһанабыт аха. Биһи Туохтары ыытабыт? Конференциялары ыытабыт диэххэ сөп. Бу бэйэбит коллективпыт иннигэр Сыл бүтүүтэ, ну сылга иккитэ отто дии, хаҥа дьылга уонна бу үөрэх дьылын бүтүүтэ, хаҥа үөрэх дьылын саҕаланыыта үһү. Итоги года диэн оҥоробут сөп. Бу сыллааҕы үлэбит түмүктэрин. Биһиги тугу иһитистибитий, уонна салгыы туох тугу былаанныыбытый диэн отто дии. Ону бу эн үлэһиттэрин мытта дии хамаандан бу билэр буоллаҕына биһи ханна сылдьарбытый, ханнык координатаҕа сылдьарбытый уонна биһи туох сыаллаахтарбытын мытта дии кинилэр осознанно үлэлииллэр. Бу бу сөпкө баран иһэбит диэн саныыллар буоллаҕа дии бары бииргэ биир сыал туһугар диэбит курдук. Уонна биһи коллектив коллективпыт сүрүннээн эдэр Холобура, мин билигин бу 29 саастаахпын, коллективым улахан аҥаара мииннээр эдэр дьоннор. 25, 26, 24, 23 саастаахтар. Аҕыйах эрэ киһи мииннээр аҕаһы, 2-3 киһи. Ону курут биһи туох оҥоробут? Элбэх баһыйдык туох оҥоробут? Көрсүһүүлэри. Отон бырааһынньык диye күттэриэбит. Бэйэбит оскуолабыт иһигэр бу эбэһээт учуутал күнүгэр эбэһээт бу саҥа дьылга саас сааһы көрсө диэбит курдук ханна эрэ айылҕаатах халыт. Уонна бу үөрэх үөрэх дьылын бүтүүтэ туохха таххабыт эмиэ айылҕаатаххабыт сөп. Сайын онтон үлэлиибит. Сайын үлэлиибит, куорат иһинэн көрсүөхпүтүн сөппүт, кафеҕа олорохпутун сөппүт, рестораҥҥа олорохпутун сөппүт. Уонна welcome party диэн баар. Ол аата саҥа кэлбит дьону эн көрсөҕүн. Бырааһынньык тэрийэбит сөп. Уонна кинилэргэ холобура бэйэбит мерчпитин биэрэбит, футболкабытын, кружка именной кини ааттаах дии биһиги оскуолабыт логотибын кытары Оччоҕуна оннук били киһи саҥа киһи коллективка киирэригэр быдан киниэхэ боростуой буолар, аһыллар. Хэп онно онтон оннук курдук үлэлии сатыыбыт бу туох өттүнэн үлэһиттэрбитин мотивация өттүнэн туох өттүнэн батта дии бэйэбит кыахпытынан специально ону үлэһиттэр биэхэ суохтар дии ону бэйэбит ону тэрийэбит курдук. Предпринимательгэ бастыҥ хаачыстыбата туох туох диэхиний туох буоларый? Туох диэхинибин? Коммуникация. Кини дьону кытары кэпсэтэр буолуохтаах. Тоҕо бу бизнес, предпринимательство диэн бу дьон дьон диэн хэп. Эн дьонно хуох туу да кыайан кыммаккын. Эн максимум фрилансер буолар кыахтааххын буоллаа дии. Ол иһин дьону кытары хатаан кэпсэтэр, кинилэри хатаан истэр батта дии, кинилэргэ сөптөөх маннык обратно сибээс биэрэр батта дии, сүбэ биэрэр батта дии, эбэтэр кинилэртэн сүбэ истэр, ол бу урбаанньыкка самый наалаах качество. Ити манньыттаах уола бар дии, сүүс сыл ынаа өттүгэр олорбут саха бастыҥ улуу предприниматель диэххэ буолла дии. Кини ахтыларын аахтаххына сөп, ыныр коммуникабельный киһи диэн этэллэр киһини. Ону ол иһин бу урбаанньыт саамай бастыҥ хаачыстыбата коммуникация буолуохтаах диэн саныыбын мин. Онтон дьиҥинэн кини ынырык элбэх хаачыстыбалаах урбаанньыкка. Ол холобура толерантность к рискам диэн баар. Били Бу биһи дьыалабыт курутун риск буоллаа дии. Туох эрэ пандемия буолар, өссө туох эрэ буолар батта дии, кризис буолар. Онно бу туохку сүтэриэхтааххын настройгун. Хэп, ону элбэх баайы киһи оннукка хайыыр, мөлтүүр батта дии. Ол иһин били доруобуйаҥ курутун көрүнэ сылдьыахха наада. Иһин бир туох баар киһи маннык доруобуйата эмсэҕэлиирэ батта дии. Иһин бир кини бэйэтин бу толкуйуттан. Ол иһин аһы көрүнүү батта дии. Хөпкө аһааһын, спордунан дьарыктанааһын, хөпкө утуйуу, түүнү быһа киинэ көрөөһүн буолбатах диэбит курдук батта дии. Ол барыта эмиэ бу күүстээх предприниматель буоларгар ол туһалаах дьыала буолар. Ону мин ону хаҥа бэйэм өйдөөтүм. Хаҥа бэйэм ону өйдөөтүм. Ол иһин бу билин аспын көрүнэ сатыыбын бытта дьэ саахартан аккаастаммытым. Үчүгэйдик утуйа сатыыбын да буола хороҕор уум кэлэн хаалар. Эмиэ били долгуйан, хайаан диэбит курдук дьэ. Ону Уопсайынан предприниматель буолар ыарахан, хороҕор да оннооҕор токкуйдаан ылааччыбын, просто манна ханна эрэ программист буолан олорорум эбитэ буолла. Ол эрэн били миэхэ ол туох баҕайы. кыараҕас паай диэбит курдук ити эйгэлэр сөп. Ону олин бу эн урбаанньык буолаххына эн туох баар эйгэҕэ барытыгар сылдьаҕын. Эн эн билигин юристкин, хастын муоста сууйааччыгын диэбит курдук че биһи ыныка курутун бэбис бүөрдэ муостабыт. Бу хотуртаата хайаабыппыт. Уборщиктаммыппыт Крупскойга филиалбытыгар Эн ол бэйэн же техниканы барытын көрөр киһиҥ, компьютерщиккын, бэйэн же учууталгын, бэйэн же менеджергын, пиарщиккын, маркетологкын, рекламщиккын диэбит курдук, билин били тугу барытын хатыыр буолуохтаах, туохтан куттаммат киһи буолуохтаах диэбит курдук ылсарын диэ. Хатаабат да буолаҕына ылсан иһиэхтээх диэбит курдук диэн. Онно онно били биир үчүгэй качество бар предпринимателлэргэ көрөөччүбүн дьоннору дии кинилэр действие дьоннор. Бу элбэх баай киһи барытын маннык хайыр. Кинигэ ааҕаҕа олорон хаҥаны изучайды, изучайды, үөрэтэ үөрэтэ эбэтэ хаҥа курс көрө көрө баттыди, но тугу да гыммат. Онтон предприниматель оннук үөрэнэ үөрэнэ сылдьыбат, кини оҥорон үөрэнэр. Оҥорон үөрэнэр, оннук гына бэйэтигэр бэйэтэ сыыһан үөрэнэр баттайы ол иһин били кинилэр тугу эрэ тэрийэллэр былаадьы кыайан. Онтон эн били туох дьаһаналлар мин тугу эрэ хитири билбэппин, оны өссө үөрэниэхпин наада, онтон ону үөрэнэн бараммын дьэ гыныам мин диye курдук ханыы дьоннор бааллар, баттайым бэйэм даҕаны оннукпун. Ону но ол эрэн билин бу 5 сыл үлэлээммин бу маннык дии. Иһин ону маны удумаҕалатан эрэбин бу урбаанньык хайдах буолуохтаах, туох качестволаах буолуохтаах, ону бу бэйэбэр ону сайыннара сатыыбын. Миэхэ төрөхпүтэ онно качестволаах буолуохтар буоллаа дии. Ону бэйэм бэйэбэр сайыннара сатыыбын, бу холор партнердарбытын кытта буоламмыт дии эмиэ оннук үлэлии сатыыбыт. Чэрэ бу уоннаттан аҕа хастаах көлүөнэ оһуобача. Бу билигин оҕолорбутун бары этэллэр дьэ. Атын үйэ кэллэ. Бары бары гаджеттарга олороллор. Бука бары информацияны буолуох төлөпүөн иһиттэн бука барытын хостуу олороллор. Оҕолорбут күнү быһа төлөпүөҥҥэ олороллор, оҕолорбут күнү быһа компьютерга олороллор дииллэр халар. Ол иһин бу оҕолорбут улааттахтарына туох инникилээх дьоннор буолуохтара диэн хаарбахтыыр курдук санаалаахтар. Иннээн санаа. Онтон итиннэ син биир баланс баар буолуохтаах үһү. Мин бэйэм эмиэ оҕо сылдьан компьютерынан үлүһүйэр этим үһү. Холобура Бүлүүгэ үөрэнэ сылдьаммыт биир сыл Манчаары оонньуулара буолбута. Ол онно Винком диэн туох баар. Компьютерный клуб баар этэ. Билин баары туһуга да компьютерный клуб билбэппин. Ону ол, ол компьютерный клубка улахан уолаттар 11 класс уолаттара дуу, студеннар дуу бу региональный диэн хэп Хунтаартан, Ньурбаттан, Үөһэ Бүлүүттэн, Бүлүүттэн хамаандалар маннык хайааннар мустаннар Dota уонна Counter Strike оонньуутун күрэҕин тэрийбиттэрэ. Манчаары иһинэн диэби курдук киберспорт. Аны биһиги хамаандабыт Дота, мин Доталыыр этим, оҕо сылдьаммын, онно үс миэстэ буолбуппут сөп. Аны ол эрэн бириэмэтигэр мин бырахпытым Бу тугу ол сана компьютерга оонньуурбун батта дии ол республиканскай лицейгэ миин дьонум ыыттахтара дии онно ноутбуга суох тиийдэҕим дии компьютерым да суох ноутбугум да суох аны уже онтон тэйэн хаалбытым ону мин бу үөрэнээччилэрбин кэтээн көрөбүн сөп кыра оҕолору үһүстэн үһүс класстан биэхэ кэлэллэр IT школаҕа онно Төрөппүттэрэ, сорох төрөппүттэр этэллэр, мин оҕом бу сана IT-га сыһыаннаах быһыылаах дииллэр үһү. Телефону ынык үчүгэй хатыыр дииллэр үһү. Ютубка киирэр, там видео угар, хайыан да сөп, онно тугу эрэ уларытыан да сөп диэн курдук батта диэ. Ону ону ол оҕону кэтээн көрдөххүнэ, кини компьютер одой сатаабат. Хаһан да компьютерга олорботох оҕо. Биһи кыра эрдэхпититтэн компьютеры компьютерга олорбут оҕолор буолахпыт. Телефон дьоһун буоллаа дии. Ол компьютеры биир үчүгэйдик баарсабыт. Интернети хайдах холбууру, хайдах ол программаны установкалыыры, хотторору, компьютеры оҥорору, тугу алдьаммытын быһаарары бытта дии. Онтон аныгы оҕолор компьютертан тэйдилэр һэ. Оны кинилэргэ бу гаджет баар буолла. Төлөпүөн. Төлөпүөн аха. Оны төлөпүөн били туох баай, нативный баай һэ. Бу Apple диэн iPhone баар батта дии. iPhone офиһын көрдөххүнэ һэ. Бу 203 микрорайон саҕа. Төгүрүк маннык уп-улахан маннык туох. Эллипс сөп. Тыһыынчанан киһи үлэлиир онно үлэлиир сөп. Ол биир төлөпүөнүн таһаараары диир курдук буолла бу омуннаан эттэххинэ. Ол иһин ол төлөпүөн оннооҕор маннык эбизээни өйдүүр буолуохтаах. Кини хайдах үлэлиирин, хайдах кини кнопка баттыырын диэн. Ол иһин били оҕо төлөпүөнү хаттыыра кини компьютеры хаттыырын көрдөрбөт. Кини IT-га сыһыаннааҕын көрдөрбөт. Ол иһин мин туохтан сүбэлиэхпин баҕарабын. Төлөпүөн оннугар оҕолоргутугар компьютер биэриҥ диэн. Уонна онно өссө элбэх ноолор бааллар төлөпүөн чаһыгар. Биллэн турар, улахан оҕо подросток ким бит төлөпүөннээх буолар буоллаа дии. Тоойуохха бу социальнай ситимнэр бааллар. Ол онно кини олоруон наада. Ол онно эмиэ дьону кытта билсиэн, доҕотторун кытта көрсүөн, хайыан, кэпсэтиэн наада буолар буоллаа дии. Онтон кыра оҕоҕо улахан но Бу туох диэн баар? Американская академия педиатрии диэн баар. Ол онно кинилэр тугу хайа үөрэппиттэр? Бу медиа информация оҕоҕо хайдах дьайарый диэн сөп. Оҕоҕо диэн бу сэттэ сааһыгар, биэс сааһыгар дылы оҕоҕо сөп. Ону кинилэр биири бэлиэтээн көрбүттэр. Эн медиа информацияны элбэх баайатык иҥэрэр буоллаҕына сөп оҕо кини саҥарара мөлтүүр диэн сөп эбэтэр саҥарара хойутуур диэн оҕо холобура икки сааһыгар үчүгэйдик уже саҥарар буолуохтаах буоллаҕа диэн онтон эн оҕоҕор икки сааһыгар дылы бу медиа информацияны күүскэ биэрэр буоллаххына ол биһиэхэ тугу телевизор гаджет сөп кини аата саҥарбат буолан хаалар задержка речи үөскүүр Сөп. Ону, ону американецтар туохха өйдөөбүттэр. Били киинэҕэ көрдөххүнэ уп-улахан дьиэлээхтэр диэн маннык коттедж диэбит курдук дии. Уонна оҕолору туспа хоско утуйар. Сөп. Биһиэхэ холобура сахаларга оҕо оҕобутун кытта утуйарбыт дии, кыра оҕону кытта утуйар буолан. Онтон кинилэргэ оҕолору маннык кыра эрдэҕиттэн эһээхэй ыҥаачык эрдэҕиттэн туспа хоско сытыраллар үһү. Ону бу телевизор үйэтэ кинилэргэ хайдыбытын кэннэ тоҕуонус уонна икки тыһыынча сыллар хаҕыланыыларыгар оҕолор хосторугар телевизор туруор буолбута номуччу холбоон баран хаалар буолбуттар. Ол оҕолору хата хаҥарбаттар. Хатаан саҥарбат киһи диэн оҕото ну мэйиитэ уже хайдыбатах буолар буоллаа киһи кыайан буолбатах диэн Ону биһи бу кыыллартан биһи уратыбыт диэн биһи кыайан хаҥарар буоллахпыт диэн. Ол иһин бу оҕо хаҥарар кэмигэр олус улахан болҕомтону биһи ууруохпутун наада сөп. Онно бу гаджет туох да үчүгэйи аҕалбат. Ону мин бэйэм оҕобун бу биһи бэйэбит оҕобутун иитэрбитигэр гаджеттан уонна телевизортан полностью маннык хайаабыт киини тэйиппиппит сөп тэйиппиппит уонна онно кини эрдэ баай хаҥарбыта уонна бу хаҥа информацияны саҥа контены кинигэлэртэн ыларга үөрэппиппит куруутун остуоруйа кэпсиибит хас күн остуоруйа кэпсэтэр утуйаары сытан булгуччу остуоруйа биир-икки остуоруйа кыра эрдэҕинэ булгуччу кыракый хоһооннор күн аайы диэбит курдук дии ол оннук гынан оннооҕор кини бу олоҥхону детский бу кыра оҕолор олоҥхолорун үөрэппитэ. Онон саҥарар буолбутун бу бу миинээр быдан ыраахтык саҥарар сахалыы быдан уус-ураннык диэбит курдук дии. Билин алта хаастаах онно оннооҕор киһини оннук иитиэххэ сөбүттэн. Кыра оҕоҕо максимально бу биэс сааһыгар дылы бытта дии бу гаджеттан, медиа информацияттан, телевизортан иитиэххэйин диэн сөп. Онтон бу оскуолаҕа киирэр кэмин саҕана киниэхэ гаджет буолбатах компьютер биэрэххэйин диэн бутта дии. Онтон бу подросток буолбутура дьэ биирдэ бу средства связи бутта дии уже телефоннуур телефон уже смартфон биэрэххэ сөп социальнай ситимнэргэ киирэн олорорун курдук диэн. Дьэ уонна билигин ийэ тылбыт бу саха тылбыт сүтэн эрэр диэн наһаа элбэх кэпсэтии барар. Бэйэҥ оттон эмиэ ити Кэнгилиэскэ баарбын диэтин дии силиэн быһыытынан чэрэ баһаастан ити эмиэ кылгастык кэпсээ эрэ. Оттон бу төрөөбүт тыл хайа баар норуокка сүрүн сүрүн инструмент диye курдук буолар буоллаа дии. Инструмент диэн буотар бу норуоту норуот гынар төрөөбүт тыл сөп. Ону мин араас омугу кытта билсэбин. Бу Россия омуктарын кытары сөп. Бэйэм английскайдыы үчүгэйдик хаҥарбаппын, үөрэнэ сатаабытым эрээри, сатаан хаҥарбаппын, ол иһин Бу Россия эрэ дьонун кытары билсэр кыахтаахпын сөп. Ол иһин бу бэһим курдук эми омуктары кытары билсэбин. Холобура ол татаардары кытары, бүрээттары кытары, хакастары кытары, удмуртары, чуваштары кытары билсэбин сөп. Ону бу сахалар дьин-дьиҥинэн сөп, бу биһиги көлүөнэ батта дии, бэйэбит тылбытын олус үчүгэйдик тута сылдьабыт сөп. Ол онно элбэх төрүөт баар. Биир биир төрүөтэ биһиги бу Сэбиэскэй Сойуус саҕана бэйэбит тылбытынан үөрэтэр системаны хаалларбыппыт диэн. Бу элбэх омуктарга математиканы, ахсааны батта дии, тулалыыр эйгэни окружающая среда диэни батта дии, нууччалыы эрэ үөрэтэллэр. Ол буряттар да буоллун, чуваштар да буоллун буоллаҕа дии. Онтон биһиги сахалар тоҕо эрэ ити предметтэри маннык бэйэбит тылбытынан үөрэтэр системалаах эбиппит диэн дии. Ол иһин биһиги билиҥҥи турар позициябыт бу атын омуктардааҕар бу төрөөбүт тыл эйгэтигэр хин үрдүк сөп. Ону 1960 дуу хас аҕыһын дуу сыллардаахха билбэппин сөп бу сэрии кэннэ туох бу автоном автономиялартан Москваҕа ыҥырбыттар үөрэх министрдэрин. Онон Саха сирин министрэ баар Саха сириттэн министр барбыт этэ Шарин диэн. Онно туох диэн эппиттэр. Бүгүҥҥэттэн ыла эһиги оскуолаларга оскуолаларга оҕолоргутун төрөөбүт тылынан үөрэтэн бүтэҕит диэн. Оннук диэн ыйаах таҕыста диэн. Тоҕо диэххинэ ити кэмҥэ күүстээх баҕайы бу үөрэхтээһиҥҥэ реформалар барбыттара. Үөрэҕи стандартизируйдуурга диэн. Ол иннигэр били Ленин туунан олордохторо дии. Этитинэ бу омуктар бэйэлэрин тылларынан үөрэнэр бырааптаах буолуохтаахтар диэн Ленин холобура ыннык этэн турар. Онтон бу Ленин уже хуох буолбутун кэннэ ити хаҥа маннык былаас кэлбитин кэннэ иник диэн туох барбыт сөп хамсааһын барбыт. Онно Шарин ахтыыта баар үһү. Өр бааһыларга кэпсээбэккэ сылдьыбыта. Ону кини киниэхэ маннык гостиницаҕа киэһэ кэлэр буолта мунньах кэннэ. Он Татарстан уонна Башкортостан быһылаах министрдара үһүөн олороллор. Онно эппиттэр. Он Татарстан министрэ кырдьаҕас эбит. Шарин оһоҕун эдэр киһи. Туох диэбит эппит. Дьэ бу ыйааҕы толороҕут туһуохту диэн ыйыппыт сөп. Мин биир бэйэм Казаҥҥа тиийэн бараммын бу мунньах буолбатаҕын курдук сылдьыам диэбит. Миэхэ туох да диэн эппэтэхтэрин курдук диэн. Ону иһими толкуйданын диэбит, уолаттар толкуйданын диэбит сөп. Дойдугутугар тиийэн бараҥҥыт туох диэн отчуоттургутун диэбит сөп. Аны хөп диэбиттэр. Ол Шарин көтөн кэлбит Чукусыга уонна Чиряев Гаврил Иосифовичка киирбит. Сөп. Уонна кэпсээбит татаардар маннык гынан эрэллэр диэн, бии хайыыбыт диэн. Ону Чиряев туох диэн эппит. Бу туһунан кимиэхэ да кэпсээмэ, туох да буолбатаҕын курдук сырыт диэбит. Ол иһин онтон атын республикалар туохтарын бу бэйэлэрин тылларынан үөрэтэр системаларын барытын сохранан кэспиттэр. Бу Саха сиригэр, Башкортостаҥҥа уонна Татарстаҥҥа ити хаалан хаалбыт. Ол иһин бу үс омук батты дии, бу бэйэбит тылбытын билиҥҥээҥи тута сырыттыбыт. Гаджет кэлиэр дылы диэххэ буоллаа дии. Гаджет кэлиэр дылы һэп. Онтон салгыы гаджет кэлбитин кэннэ биһи хайдах туттунуохтаахпыт диэн һэ. Опсаны бэйэм бу IT эйгэтин киһитэ буоллам дии, IT оскуола салайааччытабын һэ. Онно бу бэйэм оҕобор гаджет туттарбаппын диэн статья суруйбутум инста туохпар бу социальнай ситиммэр. Онтукайым күүскэ баа тарҕаммыта, хаддар дьоннор соһуйбуттара, хайдах ол айтишник буолан бараҥҥын оҕоҕор телефон биэрбэххиний диэн бытта дии. Ону мин бартын үчүгэйдик онно быһаарбытым. Бу ВОЗ маннык диэн рекомендациялаах диэн Всемирная организация здравоохранения. Американская академия педиатрии диэн маннык диэн рекомендациялаах диэн иһэр. Онно ол рекомендацияларыгар барыларыгар туох диэн этиллэр. Оҕоҕутугар баһаалыста телефон биэримэн, ол оннугар кинилэргэ остуоруйата кэпсээн диэн. Ону мин ол рекомендацияны толорбутум бүттэ диэбит курдук дии. Ол иһин биһиги просто бу туох кэлэригэр сайдыы кэлэригэр сөп оптоволокно уонна смартфон Дьокуускайга биир биир сылга биир тэҥҥэ кэлбиттэрэ. То есть смартфоҥҥа 3G-нан олорор кыаҕын суох. Күүстээх интернеттаах буолуохтааххын, сөп мобильный интернеттаах. Ол бу интернет кэллэҕинэ эйиэхэ биирдэ смартфон кэлэр атыыга. Сөп ону интернет кэлэр оптоволокно Дьокуускайга ол же сыл маны HTC телефоннар, Samsung, Android телефоннар тарҕанан барбыттара. Ону биирдэ кэргэним 2012 сыллаахха телефон, смартфон атыласпыта үһү. Ону биһиги онно биир оонньууну оонньуу олорбуппут. Surface кимээр диэн маннык скейтбордунан уол сылдьар, онно бетонунан поездар үрдүнэн ыстаҥалыыр баар элбэх киһи оонньообута буолар. Оннук оонньуу олорбут дьиэбитин уматан сыппыт. Ас астыы сылдьан умна кэспиэтэ. Онтон туох буруо бөҕө кэлбитэ кухнябытыттан. Онно вообще маннык умайа турар арыыбыт. Оны дьэ умулларбыт хайааппыт ол бир телефон оннооҕор улахан киһи болҕомтотун бүтүннүү ылан кэбиһэр. Онтон көрүй бу он мэйиитэ хайда илик оҕоҕо батта дии хайдах оннук дьайыары диэбит курдук батта дии. Оннооҕор оннук ол иһин биһиги хомойуох иһин ити кэмҥэ бэлэмэ суох хаалбыппыт. Онно Хомойуох иһин, холобура, элбэх оҕолор син биир били эчэйдэхтэрэ дии, дии, бу мэйии өттүнэн, дии, ону ким да билбэт этэ, ону ким билиэҕэй. Бу Саха сиригэр эрэ буолбатах, ити оҕолор хойут саҥарар буолуулара батта дии, аан дойду үрдүнэн барытыгар буола турар процесс. Ону биһиги просто хайыахпытын наада, эдэр ыалларга ону үчүгэй баатык быһаарыахпытын наада, Бу медиа грамотность, цифровой грамотность диэн тугуй, ону үчүгэй баҕатык маннык аҥаардаан батта дии кэпсиэхпитин наада. Ону бу кэнгириэһинэн даҕаны, ону атын даҕаны төрөөбүт тылы харыстыыр хамсааһыннарынан даҕаны лекциялаах буолааччыбыт. Бу Мэҥэ Хаҥаласка быйыл элбэхтэ сылдьыбыппыт, Майаҕа даҕаны атын да нэһилиэктэргэ батта дии. Бу дистанционно даҕаны ити теманы кэпсээччибин. Бу кыра оҕолорго гаджет хайдах дьайарый диэн батта дии. Онтон ол отон мин эппэппин бу биһиги IT-тан фотохайын, хайаххайын диэн батта мин туох просто баһаратыбын. Оҕо иһин бир туох буолуохтаах. Эн саха быһаҕын оҕоҕо биэрбэккин батта. Биир саастаах оҕоҕо батта дии. Ол эрэн саха быһаҕын киһи бу уол киһи эр киһи вот син бир туһанарга үөрэнэхтэх бо. Ол муус да алдьатарга, мас да кыһарга, эт да кырбыырга батта дии, бултуурга даҕаны батта дии. Ол эрэн ону олус туһалаах мал. Ону эн оҕоҕо биэрбэккин. Онтон гаджет эмиэ оннук курдук. Олус туһалаах мал. Биһи бу үлэбитин хас да төгүл эффективнэй оҥордо, түргэн оҥордо, коммуникациябытын күүһүртэ дии. Ол эрэн ону эмиэ оҕоҕо биэрэр, эн оҕоҕо саха быһаҕын биэрэн кэриэтэ диэбит курдук. Кини кэмигэр ону туһаныан наада, ону үлэлииргэ үөрэниэн наада. Ол эрэн бу аан дойду учуонайдара, быраастара бары этэллэр, баһааса оҕоҕутугар да 5 сааһыгар дылы максимально кыччылаатаан диэн. 2 сааһыгар дылы полностью суох гынын диэн. Бүттүүн суох гынын диэн. Онтон 2 сааһыттан 5 сааһыгар дылы максимум биир эрэ чаас күҥҥэ диэн. И то ол киниэхэ куһаҕаннык син бир дьайыаҕа диэн. Гынан баран атын ньымаҕыт суох буоллаҕына дии ити ити ситуацияҕа дии ханна эрэ ыксаан туора гыныаххытын наада буоллаҕына дьэ эрэ онно биэриэххитин сөпкүт диэн. Ну оннук курдук туох этиилээхпит. Биһи ону көрдөхпүтүнэ биһи бу саха тылын харыстыахпыт. Иһин бир тойха үөрэхтээһиммит баар. Бу АИКата баар, ЯГНГ баар, Саха политехнический лицей баар, Республиканский лицей баар. Нэһилиэктэргэ биһи сахалыы үөрэтэ олоробут буоллаҕа дии. Но син бир бу үөрэх эйгэтигэр эмиэ саха тыла сайдара наада. Бу ынык элбэх оскуола Дьокуускайга. Ол онтон үс ту түөрт ту эрэ оскуола бу дьиҥнээхтик бэйэтин национальнай оскуола диэн ааттанар кыахтаах. Онтон атын оскуолалар тугуй? Холобура, атын бу улуустан оҕо бөҕө кэллэ, киһи бөҕө кэллэ, Дьокуускай сахатыйда. Билигин эн ханна баҕар бааҥҥа киир, маҕаһыыҥҥа киир, барытыгар сахалыы кэпсэтиэххин сөпкүн, эйиэхэ нууччалыы да эппиэтээтэххинэ эйигин син биир өйдүүллэр диэбит курдук да. Но. Бачча үчүгэйдик олороруммут биһи маннык ыһыктан эрэбит диye курдук ити туохпутун. Бу көлүөнэбитин сүтэрэн эрэбит батты диye. Ол иһин ханаа билигин гаджеты кыайыаххайын. Онтон үөрэх үөрэхтээһиммитин, учебниктарбытын өссө үчүгэй кынахтарын кынахпытын наада оҕолорго интэриэһинэй буоларын курдук методикабытын батты диye. Онно барыта бу үчүгэй буолуо, биһи норуоппут баар буолуо диэн саныыбын. Эппиэтинэс диэн тылы хайдах өйдүүгүнүй? Эппиэтинэс, ответственность. Ответственность диэн да. Оттон туох диэн били Человек-паук диэн киинэ баар Оҕой оҕус киһигэ. Ол онно били тугу этэр дии дядята били өлөөрү сытан. Питер, чем больше сила, тем больше ответственности. Ол да эн Питер Паркерга этэр буоллаа дии ол тугар оҕотугар. Ону эппиэтинэс диэн мин туох дии саныыбын ол ата киһи оччо улахан маннык кыахтаах буоллаҕына кини оччоннон эппиэтинэстээх буолуохтаах бэйэтигэр. Холобура, күүстээх уолаттар бааллар дии. Киһини биирдэ охсон дөйүтээн кэһиэхтэн өптө. Да кинилэргэ улахан эппиэтинэс наада. Кинилэр бу билэллэр, бэйэлэрэ күүстээхтэрин дии. Уонна бу дьону дьоҥҥо сэрэхтик сыһыаннаһыахтарын наада буолла дии. Күүстээх буоланнар. Ону эппиэтинэс оннук эн бэйэҥ кыаххын билиэхтээххин уонна ол эппиэтинэс диэн мин оннук тэһиним бу бэйэҥ кыаххын билээһин диэн. Дьарыттан бу үлэ бөҕөтүн оҥороҕун, һин биир хайа баар киһи сылайа бириэмэ кэлэр. Өй үлэтэ өссө ыарахан киһи сылайар дии. Ол бириэмэ хайдах ону сынньанаҕыный, хайдах аһарынаҕыный, хайдах восстанавливаться гынаҕыный, толорунаҕыный? Оттон хаамарбын сөбүлүүбүн. Холобура үлэбэр хатыы дьон массыынам оһох ол эрэн оҕом хаан массыыналыты массыыналыты ииттэйт буолар хайда хай буолар уол оҕо буолар но пока массыыналар туохха кыахха кэлэ иликпин диэн курдук диэн бизнеһим да оннук хайда илик бэйэм да финансовый өттүнэн бэйэм бириэмэ да өттүнэн хардары осена массыынаттан ыраах киһибин ону Ол иһин сатыы сылдьабын куруутун. Автобуһунан сылдьыахпын сөппүн, ол эрэн бэйэм хаамарбын сөбүлүүмүн сөп. Ону хаама ырааттах эмиэ хаамар этим иһин бир. Ол эрэн куруутун тугу эрэ истэр этим. Оҕо сылдьаммын ырыа истэр этим. Онтон бу билигин студенныы бу студеннаан бүтэн бараммын подкаст истэр буолбутум бутта дии. Онтон бүтэһик кэмҥэ тугу да истэбин. Мэйиибин иҥнэтабын диэн курдук информацияттан. Тоҕо диэххинэ киһи мэйиитэ икки режимнаах, икки модтаах диэн сөп. Кини информацияны ылынар уонна информацияны генерируйдуур диэн сөп. Ону хаҥа информацияны айар диэбит курдук буоллаа диэн. Ону эн холобура куруутун ол телефон көрө сылдьан бытта дии куруутун ол үчүгэй баайы маннык big money тугун көрө сылдьан да подкаһын көрөн эбэтэр тугар киинэ көрө сылдьан ырыа истэ сылдьан оччоҕуна куруутун мэйин биир режимҥэ холбоно сылдьар потребление информации оннук гына сылдьаҥҥын эн атыҥҥын кыайан маннык хайаабаккын эччирбэккин айар мэйиин диэн курдук эччирбэккин сөп. Ол иһин бу мэйиин сынньанарыгар кини куруутун ити режимнары уларыта сылдьыахтаах. Биир кэм кини тугу эрэ ылыныахтаах, үөрэниэхтээх буоллаҕа дии. Биир кэм, биир кэм кини төттөрү тугу эрэ таһаарыахтаах. Ону мин хаама сылдьаммын, ону маны толкуйдуубун. Маннык мэ хаама бүгүҥҥү күммүн толкуйдуубун, былаанныыбын, хасын тугу гынарбын, оннук курдук хардара сынньанар курдукпун. Уонна өссө били эн хаамаҥҥын, ханна эрэ бу быччыннаҥҥын хамсатаҥҥын миигин өссө үлэлэтэҕин. Миигин өссө хаҥа сигналлары биэрэҕин, оччоҕуна быдан киһи маннык аһыллар диир курдук быдан холору космоһы кытары холбоһоҕун диир курдук оннукка. Оннук сынньанабын. Бириэмэ кэм-кэрдии суолтатын хайдах өйдүүгүнүй? Оттон Биһиэт эбит дии. Сүрбэ ааспыттан отукка киһи хаддара бу инник өйдөбүл баар буолар батта. Киһи ыла бириэмэтэ буолнай курдук, бириэмэ уһун курдук, бириэмэ элбэх курдук диэн ол иһин эдэр ыччат оччотугар бу тоҕуһунус көлүөнэлэр биһи оһуоба да биһи көлүөнэ холобур бириэмэни улаханнык сыаналаабакка аһарынар курдук туппутугар дьэ туппутуттан бу чуодаммытыгар дьэ тугу эрэ хамнаныахтаах эппит тугу эрэ гыныахтаах эппит өйдөбүл кэлэр онтон чуодуттан бүө хаҥаллы бириэмэ олох сүүрэр дииллэр начаас ааһар. Оннуттан уже орто морҕаҥына. кэрэҕин буолла. Аастын даҕаны уже олоххо киһи түмүгүн диги айанныыр буоллаа дии. Аны дьэ бириэмэҕэ бэйэҥ сыһыаныҥ. Ото мин отум отуппун тула илик буоллаам дии. Бу эдэр киһи буоллаам дии. Блин, аһаан аһара ыарахан вопростар ыытааччым ол да Бастаан мен ыйыттым. Антон токкудаатахан хайдах диэххэ сөбүй? Киһи бу 30 сааһыгар дылы сайдыахтаах. Сайдыытын эрэ туһунан токкуйдуохтаах диэн сөп. Онтон отутун кэннэ кини ол сайдан баран бу норуотугар дуо, уопсайынан киһи аймахха дуо, тугу эрэ үчүгэйи оҥоруохтаахпын диэн саныахтаах. Сөп. Оччоҕуна кини түөрт дылын туоллаҕына уоскуйар. Сөп. Бу уоскулаҥ туохха киир эйгэҕэ бириэмэҕэ киирэр. Түөрт биоһунугар дылы, онтон биоһунтан алтуонугар өссө уоскуйар, алтуонтан сэттуонугар өссө уоскуйар диэн курдук баттыйдьа. Билин билин маннык хайдан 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 барыҥҥын тугу эрэ үчүгэйи оҥорон баран оннук уоскуйууга киириэхтээххин. Атын айылҕа оннук дии. Холоро сайын кини хайда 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 онтон күһүн аа-дьуо маннык уоскуйар диэбит курдук. Саас сайдар, сайын оннук чэчириир, баттадьы күһүн уоскуйар, күһүн утуйар диэбит курдук. Эмэ киһи эмиэ оннук буоллаа дии. Итэҕэлгэ сыһыаныҥ. Итэҕэли хайда өйдүүгүнүй? Хайда ылынаҕыный? Ати итэҕэлтэн олус ыраах киһибин. Бэйэм үөрэхпинэн физик буоллаҕым дии. Бу туох наука өттүгэр сылдьар киһибин. Ол эрэн философияны кыратык үөрэппитим. Туох диэн философскай хамсааһын баар, учуонайдарга популярнай хамсааһын сөп. Пантеизм диэн. Пантеизм диэн, ол пан диэн барыта диэн, тео диэн бу таҥара диэн, бог диэн буоллаҕа дии. Ол таҥара барытыгар баар диэн. Ону толкуйдаан, ону тоҕо эрэ интиһаныылар, били физиктар о космоһы, вселенная үөрэтэллэр буоллаҕа дии. Онно кинилэр ханааларыгар бу таҥара ол космос, ол вселенная, бу барыта таҥара диэби курдук диэн. Бүтэһигэр ол оннукка тиийэллэр. Һэп ол оннук өйдөбүлгэ ону ити саха итэҕэлин кыттары кыратык маннык алтыһар диэн саныыбын һэп өйдөбүллэринэн тоҕо диэтэххинэ биһиги туох диэн этэйппаттар хас биирдии малга хас биирдии эйгэҕэ иччи баар диэн һэп ону иччи уонна киһи туох уратылаахтары дьиинэ кып-кыра уратылаахтар иччи уонна киһи һэп Киһиэхэ буор куттаах. Иччигэ буор кута суох. Биһи сахалар бары билэбит, үс киһи үс куттан турар батта дии. Салгын кут, буор кут уонна ийэ кут диэн батта дии. Иччигэ салгын кут уонна ийэ кут баар үһү. Онтон буор кута суох, ол иһин кини биһиэхэ көстүбэт. Дии. Онтон биһи бу буор куттан турабыт, ол иһин бу биһи баарбыт бу орто дойдуну хаамабыт буоллаҕа дии. Ол иһин пантеизм уонна бу саха итэҕэлэ кыратык мин санаабар майгыннаһаллар һэр. Ол иһин онтон бу саха итэҕэлин эмиэ интэриэһиргээн барбытым, студеҥҥа сылдьаммын уонна бу ити Түмэн диэн саха кэскиллээх ыччатын түмсүүтүгэр сырыттаҕым дии. Ол онно биһиги Тэрискэ баран угуйуллааччыбыт. Һэп бу Сайсаарга кини балаҕаннаах һэп балаҕаннаах этэ. Онно ыҥырааччы биһигини уонна бу Эллэй Боотур туһунан, Омоҕой Баай туһунан, саха итэҕэлин туһунан кэпсээччи уонна алгыстааччы. Ол онно сылдьаммын бу саха итэҕэлин иһин үөрэппитим. Сөп. Ону кини тэрис итэҕэл буолбатах диэччи. Бу үөрэх диэччи. Айыы үөрэҕэ диэн. Сөп. Ол иһин мин үөрэх үчүгэй диэн диэн анааччыбын. Сөп. Бу мин бэйэм үөрэх киһитэ буоллаҕым диэн эмиэ. Үөрэҕи ытыктыыр, үөрэҕи үөһэ өрө тутар киһи буоллаҕым диэн. Ол иһин мин хата айыы үөрэҕэ диэни олус үчүгэйдик истибитим. Сөп. Ону бу тэрис этиитин бэйэбэр эмиэ киллэрбитим. Уонна бу биһи айыылар бааллар, иччилэр бааллар, дьоннор бааллар. Онно бу киһи орто дойдуга Бу үөһэ дойду уонна аллараа дойду ыккардыгар баар маннык балансы тута кэлбит диэбит курдук диэн сөп. Ол аата бу биһиги орто дойдуну харыстааммыт, уопсайынан бу аан дойдуну, бу үс дойду бар дии, барытын харыстыыбыт диэбит курдук диэн. Ол иһин бу биһиги айылҕа, айылҕаҕа. айылҕаны таҥара курдук көрөр омук буоллахпыт дии. Ол иһин бу айылҕаны харыстааммыт биһиги бу аан дойдуну барытын харыстыыбыт дии курдук дии. Онно Сүүрбэ үйэ баттаги хааммыт улахан кыһалҕата экология. Ону аан дойду барыта билинэн турар бу глобальнай итийии салгын киттиитэ бу вирустар тарҕаныылара баттаги ити барыта бу айылҕаны кытары ситимнээх. Онно Киһи тугу эрэ куһаҕаны гынан сүрбэс үйэҕэ сөп тугу эрэ куһаҕаны гынан бу сүрбэ биирис үйэҕэ биһи оннук бу хайыы олоробут баһаардарбыт да эбэтэр ууга барыыбыт батта дии ити барыта маннык ситимнэнэн кэлэн иһэр ону биһиги омукпут биир улахан миссията буолар буоллаҕа дии бу бэйэбит өссө итинник дириҥ итэҕэллээх эрээрибит Бу экологияҕа аан дойду экологиятыгар биир туох эрэ саҥаны киллэриэхтээхпит диэн, саҥа өйдөбүлү киллэриэхтээхпит диэн, бу аан дойдуну быһыыр курдук диэн диэн саныыбын. Ол иһин бу аһары мин итэҕэли маннык туох эрэ итэҕэл эрэ туһугар олоруохтаахпыт инде санааппыт санаабаппын сөп. Били оннук дьоннор бааллар дии, итэҕэлинэн олорор дьоннор батта дии. Мин холобур оннук киһи буолбатахпын. Итэҕэлинэн олорбоппун сөп. Ол эрэн бу итэҕэл син биир суолтатын өйдүүбүн. Онно бу оҕо сылдьаммын, студенныы сылдьаммын иһин үөрэттэҕим дии. Бу маннык баар эбит. Уонна бу биһиги итэҕэлбит бу биирис үйэҕэ аан дойдуга дьоҥҥо аймахха барытыгар көмөлөөн сөп диэн санаабытым. Чэ уонна эһиги оскуолаҕытыгар, эйиэхэ бэйэҕэр бу күннэргэ дьака үчүгэй түгэн буолла диэххэ наада. Ол курдук бу Россияттан председатель правительства Михаил Владимирович Мишустин кэлэ сырытта. Ол онно эн бэйэҥ оскуолаҥ туһунан Олох сразу ой үһэ диэххэ киниэхэ кэпсээтиҥ, киниэхэ сырдаттыҥ. Дьэ туох диэн ыйытыам этэ. Бу бэлэмнэнэргэр төһө долгуйбуккунуй? Бу кэпсээ диэн эйиэхэ эмиэ этиини кимнээх биэрбиттэрэй? Уоннаттан выступайдыыргар бэйэҥ туоххун санааҕын кэпсээ. Санаа. Мишустин кэлэр диэн мин биир нэдиэлэ инниттэн билбитим. Онно миэхэ туох диэн тиэрпиттэрэ бу технопарк үлэһиттэрэ. Биһи бу Дьууксайга баар IT-парка өссө резиденнэрэ буолабыт. Туох диэн эппитэ бу туох правительство Манна кэлэр буолла Дьокуускайга уонна бу биэс проегы талла диэн. Биэс IT стартабы талла диэн. Ол быһыгар эһиги бааргыт алтан IT оскуола уонна бу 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 туһунан истиэн баҕарда диэн сөп. Улуу тойон буоллаҕа диэн. Ону ону хардара соһуйдум доо диэн курдук диэн. Онно бу нэдиэлэни быһа бэлэмнэннибит. Ону Чиэһинэ этэбин, улаханнык стресстаабытым. Бу биһиэхэ билигин олус оскуолабытыгар эмиэ олус ыарахан кэм. Туох диэн бу үөрэх дьыла хааланаары турар буоллаа дии. Күүстээх бэлэмнэнии буола турар. Бу биһиги оскуолабытыгар элбэх оҕо суруттарарын курдук түүннэри-күнүстэри маркетингмыт үлэлиир батта дии. Үөрэх дьылыгар учууталларбыт били методическай интенсивтара буола турар сөп. Ол аата саҥа курстары бэлэмнииллэр, саҥа уроктары бэлэмнииллэр эбэтэр урукку уроктары өссө үчүгэйдик чочуйан биэрэллэр сөп. Онно ити күүстээх үлэҕэ сылдьаммын миэхэ эмискэччи этэллэр. Мишустин кэлэр эбит, эн манна нэдиэлэни быһа бэлэмниэххин наада. Ону Улахан эппиэтинэс буоллаҕа дии. Бу бэйэбит республикатын республикабытын биһиги көрдөрөр буолахпыт дии. Бу проектор нөҥүө. Ону долгуйбутум. Стресстаабытым диэххэ сөп нэдиэлэ ортотугар. Онтон уже тугу кэпсиирбин өйдөөбүтүм кэннэ нэдиэлэ бүтүүтэ батта дии. Хин кыратык хайаабытым, чэпчээбитим. Онтон бүтэһик күҥҥэ. Кыратык долгуйбутум, онтон кэпсиирбэр долгуйбаккабын үчүгэй хата кэпсээбитим. Без запинок диэбит курдук. Вот, а так, онтон ол кэннэ үөрбүтүм ахай, киэһэрик отун настроением наһаа үчүгэй буолбута, аны кэргэним сырдаабыккын ахай дии нэдиэлэни ытаан баран диэн. Ээ, курдук уже били хардара, уже үчүгэй настроениелаах дьабын. Конечно, киһи долгуйа дьыалата да. Көр, ичи турук бар ди. Бары киһи любой хайысхаҕа инникти. Киһи долгуйар билбэт буолаҥҥын киһи өссө куттанар ди. Онтон биллэххинэ чэпчиир курдук буолаҕын. Онтон хэтистэххинэ туох толох тобус толору буолаҕын ди. Энергиянан даҕаны. Оннук, оннук, оннук баар аһаты киһи айылҕата оннук буоллаҕа дии. Сор уонна дьол иккиэн бииргэ сылдьаллар диэбит курдук. Өссө ааннар аһыллыы курдук буоллулар. Олох кыраай суох курдук буолан хаалар буолла. Аха. Онтон бу бэйэм туохпар социальнай ситимнэргэ таһаарбытым мүшүстүнү кытары көрүстүм мин диэ көрдүктэн диэ ону просто элбэх маны комментарий лайк бөҕө кэллэһэ ону мин ханаабар туох да мынык улахан событие кудук диэн улаханнык бэйэбэр ханаабатаҕым үһү бэйэм просто хос киһим үһү оннуктарга ону гынан баран дьоннор били сөхпүттэр ахай этэ Аны хайдах эрэ кырдьыктыы улахан туох буолан ааста диэн кэлин өйдөөбүтүм. Түгэн аһа. Улахан түгэн буллаҕа дии. Инники былааныҥ? Оттон бу 5 сыл буолла дии бу дьарыктаммыппыт оскуолабытынан саҥа өйдөөн эрэбит. Бизнес диэн хайдаҕай диэн курдук дии. Ол иһин туох диэн саныыбыт бу индрайверы да көрөн майтонаны да көрөн курутун маннык үтүө холобурдар буоллаа дии биһиэхэ бу биһиги дойдубутуттан да бу саха уолаттара кыргыттара маннык аан дойдуга таһымнаах да бастыҥ тэрилтэлэри оҥордохторо дии ону миигиннээҕэр аҕа дьоннор буоллаҕа дии ону Ханна эрэ кинилэр курдук буолуоххун баҕарабын эмиэ. Ол иһин бу бэйэбит оскуолабыт Алтаны сөп биһиги быйыл тохтун сыал туруорбуппут бу глобальный EdTech компания буолуохтаах диэн. EdTech диэн били education technology диэн ол үөрэх уонна технология IT ситимнэһэн батты ди маннык стартап курдук буолар үһү. Ону биһи ситиһиэхтээхпит диэн сыаллаахпыт. Ол сылбытын ситиһэрбит туһугар диэн биһиги аан маҥнайгы хардыыларбыт сөп Россия үрдүнэн филиальнай сеть оҥоруохтаахпыт. Филиальнай сеть оҥорор дьиэнэн мин санаабар Бу биһиги эйгэбитигэр Саха сирин дьонноругар бытты дии улахан амбициозный сыал үһү. Тоҕо диэххинэ мин билбэппин биир да холобуру ханнык эмит Саха сириттэн таххыбыт урбаанньыт филиальный сеть оҥорбутун үһү. Бааса ким эрэ билэр буоллаҕына комментарийга суруйун мин ол кини кытары сразу сибээстэһэбин ону киниттэн сүбэ ылыам этэ. Онтон ону биир даҕаны маҕаһыын биир даҕаны туох эрэ услуга оҥорор тэрилтэ бу традиционный рынокка очный IT-лар эппэппин бу Дьокуускайтан Саха сириттэн тас куоракка үс түөрт биэс алта куоратка дии арыллар илпит диэн сөп сахалар ону аан бастаан биһиги бу 10 уонна 15 оскуоланы атын регионнарга аһыахтаахпыт диэн бастакы сылбыт. Ол ону аһан бараммыт биһиги бар кинилэр үчүгэйдик үлэлииллэрин ситиэхтээхпит. Прибыльнай буолалларын буоллаҕа диэн. Ону ситистэхпитинэ биһиги ол информацияны уже аан дойду үрдүнэн тарҕатабыт сөп. Биһиги Россия үрдүнэн 15 филиальнай сеть тэрийдибит, хас биирдии филиалбыт прибыльнай, баһаалыста, биһитин кытары партнерыс гынан уонна франшизанан атын куораттарга эһи куораттаргытыгар аһыллаххайныаха. Ону сорох дьоннор ити момеҥҥа ыксыыллар эбит. Кинилэр бу ханна эрэ эрэ биир сиргэ локальнай биир точка үчүгэй бизнес успешный маннык тэрилтэ оҥорон бараннар тутатына франшизаҕа баран хаалаллар. Сеть оҥорбокколор эрэ. Ол оннук бардахтарына. туох минустааҕый бэтте дии. Кинилэргэ мөлтөх диэхпин дуу, опыта суох предпринимателлэр кинилэртэн ол туохтарын атыылаһаллар, уонна сатаан сайыннарбаттар. Онтон опытный урбаанньыт, опыттаах урбаанньыт бастатан туран кини бу тэрилтэ бизнес-моделэ ханна баҕар үлэлиирин көрөр, ханна баҕар үлэлиир кыахтааҕын биир эрэ сиргэ буолбатах, Дьокуускайга эрэ диэн буолбатах буоллаҕа дии. Иккиһинэн, ол филиальнай сиэтэ прибыльнай да диэни көрөр. Онтон биһи ол ону барытын оҥордохпутуна, биһиги оскуолабыт бу аан дойду үрдүнэн тарҕанар кыахтаах буолар диэбиккит. Ону биһи оннук стратегиялаахпыт. Мин ол стратегияны бэйэм айбатаҕым. Ону ити Федор Овчинников диэн предприниматель бар. Үгүс киһи билэр буолуо, амтаһыйбыттар буолуо, кини пиццатын Додо пицца диэн. Кини итинник подходтаах. Ону ити Федор Овчинников тоҕо биһи сахалар көрүөхпүтүн нааданы эбитти дии. То диэххинэ кини эмиэ бу Хоту республикаттан, Республика Коми диэнтэн төрүттээх, онно Сыктывкар диэн куораттан сылдьар. Онно ол куораттан саҕалаан кини маны глобальный бизнес тэрийэр. Ону биһи курдук эмиэ условияттан хаҕалаатаҕа дии. Ону биһи кинини көрөрбүт олус туһалаах. Кини бизнес подходтара атын урбаанньыттарга отой майгыннаабат дьикти киһи эбит диэн санаабытым. Кинини ол мин кинини бу үс сыл үөрэттим. Кинигэлэрин да аахпытым, блогун да күн аайы ааҕабын баттадиэх Ютубка хас биирдии выступлениетын оннооҕор Москваҕа офиһыгар бара сылдьыбытым. Додо пицца офиһыгар. Онно кинилэр саамай күүстээх инструменнара аһаҕас буолуу диэн. Открытость диэн сөп. Эн аһаҕас буоллаххына, били сорох дьоно аһаҕас буолуу туох диэн саныыллар, оччоҕуна мин мөлтөх буолан көстүөм мин диэн куттаналлар буоллаҕа дии. Ону кини суох төттөрү диир сөп. Кини беспрецедентный аһаҕас тэрилтэни оҥорор сөп. Оннук корпоративнай культураны, ол аата эн Додо Пицца хас филиалын выручкатын көрүөххүн сөпкүн, приложениетар эн пиццерия пиццаҕын буһара сылдьалларын көрүөххүн сөпкүн, пиццериятыгар тиэҥин повардар маннык түннүктэрэ эмиэ аһаҕас да, эн хайдах ол тиэстэ мэһийэ сылдьалларын көрүөххүн син буолар да. Ону ол иһин Биһиги бу Алтаннар ити Федор Овчинников идеятын ыламмыт эмиэ аһаҕас буоларга үөрэнэ сылдьабыт сөп. Онно бу холобура бу Ютубка кэлэн олоробун диэ. Эмиэ аһаҕас буолуу культурата буоллаа диэ. Барытын аһаҕастык кэпсиибит. Бу үлэһиттэрбитин кытта эмиэ аһаҕас сыһыан. Тугу барытын ыйытыахтарын сөптөр биһи кинигэ тугу барытын этиэхпитин сөппүт. Барыта прозрачный диэбит курдук диэ. Ону оннук подходунан мин санаабар биһиги бу алтаннар салгыы бу Саха сиригэр күүскэ үлэлээн бараммыт баттади ол бу аан дойдуга тахсыахпытын эппиттэр баҕа санаалаахпыт диэх баҕарабын вот туолары туолбатын билбэтим но туолары буолуо диэн саныыбын ол эрэ вот тоҕо диэххэ биһи онно уже хайаатыбыт, көрдүбүт, сөп, бэйэбит мэйиибит иһигэр хайдах ол буолуохтааҕын бытта дии, уонна ону толоруохтаахпыт диэбит курдук. Тоҕо оҥоро сатыыгыный? Туох эйиин хамнатарый? Онтон аан бастаан саҕалыырбытын биһи просто хамнастан аара гыннахпыт дии. Хаччы туһугар, бу студеннарбыт батта дии бу биир ый хайдах олорорбутун да чөл олорорбут курдук тугу эрэ манна хайахтаахпыт дьарыктаныахтаахпыт диэн ханыыр этибит. Онтон салгыы үлэбит интэриэһинэй буолан бэйэбит интэриэһиргээчибит. Ол иһин миигин бастатан уочарат бу интерес Эйиэхэ интэриэһинэй. Бу маннык оҥордохпуна туох буоларый диэбит курдук диэн. Оҕолору маннык үөрэтэр буоллахпытына хайдах буолар, оҕо бу хайдах оҕо үүнэн тахсыай диэбит курдук диэн. Биир оскуолабыт өссө улахан буоллаҕына салгыы туох буолуо диэбит курдук тугу гыныахпын наадын бу ону элбэх урбаанньыкка оннук хаачыстыба баар эбит диэн көрбүтүм. Кинилэр олус интириэһиргиилэр салгыы тугуй диэн. Туох буолан эбээ? Ол оннук буоллахпына, оннук киһи буоллахпына дии, мин олоҕум хайдах буолуой диэбит курдук диэн. Онтон ол миигин хамсатар. Кимиэхэ махтанаҕыный уонна туохха махтанаҕыный? Оттон төрөппүттэрбэр махтанабын. Улаханнык төрөппүттэрбэр махтанабын. Кэргэммэр махтанабын диэ. Уонна доҕотторбор. Пандемия кэмигэр биһигини улаханнык өйөөбүттэрэ. Бу доҕотторум холобура бэйэлэрин социальнай ситимнэригэр көрдөстөхпүнэ, курутун репостан репостуулар стористарыгар, тохторугар бу биһиги оскуолабыт туһунан ким бир туох диэн буоллаа дии ойуурдаах куобах охтубат диэн барбытта дии. Оннук Тулалыыр эйгэбэр баар дьоҥҥо, биһиэхэ көмөлөһөр дьоммутугар барыларыгар махтанабын уонна учууталбар Уйбаан Иванович Самаевка кини мин бу олохпор менторым диир курдук. Онон кини кытары элбэхтик кэпсэтэбин, киниттэн элбэҕи билэбин бытта диye олус мындыр киһи бу ити дьоннорго махтанабын. Ыччаттарга ханнык кинигэлэри сүбэлиэҥ этэй? Оттон бэйэм үс кинигэ диэххэ этэ холобур үс бастыҥ кинигэ. Бэйэм састыы ыччаттарбар диэ. Netflix диэн кинигэ бар. Корпоративная культура Netflix диэн. Ону хас биирдии урбаанньыт ону ааҕыахтаах диэн саныыбын. Бэйэм ону аты ааҕан бүтэрэн эрэбин. Бэйэм бытаандык ааҕар киһибин. Сылга биир-икки кинигэ ааҕыахпын Онтон онно туох диэн үчүгэй кинигэ баар «Сапиенс» диэн история кинигэтэ. Уонна «Миссия бизнеса» диэн Канасуки Мацусита бу Panasonic диэн тэрилтэни тэрийбит киһи кинигэтэ баар. Ити үс кинигэни бу урбаанньыт буолуон баҕарар, эбэтэр бу билигин урбаанньыттыы сылдьар дьоннорго сүбэлиэм этэ. Аха, ити кинигэни. Вот. Оннук курдук. Дьэ уонна бу бэйэҥ саҕа көлүөнэлэргэр, билигин оскуоланы, оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар оҕолор көрүөхтэрэ, бэйэҥ оҕолорун көрүөхтэрэ, бу эһиэхэ үөрэнэр оҕолоргут көрүөхтэрэ, төрөппүттэр көрүөхтэрэ, эбээлэр, эһээлэр көрүөхтэрэ. Иккиннэргэ сүбэҥ ыччакка уонна чуола. Онтон хас биирдии киһи бу бэйэтин суолун буолуохтаах диэн сөп. Онно бэйэҕит суолгутун буллаххытына дьоллоох буолуох диэн. Блин, бу дьоллоох буоларгытын баҕарабын. Онно бэйэҕит суолгутун, бу призванияҕытын диэн буолар буоллаа дии. Көрдөөн уонна оччоҕуна ну дьон барыта дьоллоох буоллаҕына уопсайынан дьоллоох эйгэҕэ олорор буоллахпыт дии буолар буоллахпыт дии бу биһи оскуолабытыгар эмиэ оҕолор бу бэйэлэрин суолларын булалларын курдук үлэлии сатыыбыт холобура ити дьоҕурдаах баҕайы уруһуйга оҕолор бааллар үһү. Ону бу кинилэргэ кинилэргэ көрдөрөбүт. Бу маннык суол баар диэн. Цифровой художник буолуохха сөпкүн диэн. Кинилэр маннык эйгэлэргэ үлэлииллэр диэн диэн этэбит. Эбэтэр математикаҕа дьоҕурдаах оҕолор бааллар да. Бу маннык программист идэтэ баар диэн. Улахан хамнастаах диэн. Үчүгэйи оҥорор дьоннор диэн. Сөп. Творческай баайа оҕолор бааллар айар куттаах дии. Геймдизайнер буолуоххун сөпкүн диэн. Компьютернай оонньуулары оҥоруоххун сөпкүн. Бэйэн туох эрэ идеяҕын ол онно оҥоруоххун сөп диэн. Сөп. Ол иһин дьиҥинэн хас биирдии оскуола сөп оҕону мин санаабар маннык оскуола сүрүн сыала сөп оҕону дьоллоох киһи буолан улаатыннарыахтаах, дьоллоох киһи буоларыгар. Онтон киһи дьоллоох буоларыгар кини бэйэтин суолун булуохтаах буоллаа дии, сөбүлүүр дьарыгын, идэтин сөп. Ону мин бэйэм толкуйдаабатаҕым ону. Аны Кен Робинсон диэн улуу киһи олоро сылдьыбыта, хомойуох иһин бу пандемия кэмигэр суох буолбута. Педагог Кини Ютубка элбэх тохторо бааллар, выступлениелара бааллар. Ону «Призвание» диэн кинигэлээх. Ону кинигэтигэр кэпсииринэн туох маннык. Балык бар дии. Ону балыгы эбизээнэлэри кытары хайыын сөп. Һырыт диин. Уонна бу мас үрдүгэр таҕыс диигин. Ону балык мас үрдүгэр кэлэн таххааппа. Ол иһин кини бэйэбин акаарыбын дии саныыр. Хатааппын мөлтөхпүн диэн саныыр. Ону оскуоланы, билиҥҥи оскуоланы Кен Робинсон эмиэ оннук курдук ити ситуациянан көрдөрөр. Биһи оҕону холору математиканан хайыһатыбыт. Долби гынабыт сөп. Физиканан долби гынабыт. Ыарахан наукалар. Мин бэйэм математиканы, физиканы үөрэтэн кэлбит буоллаҕым дии олоҕум тухары. Ону онно дьоҕура суох оҕо да, онно интэриэһэ суох оҕо баттанан хаалар. Кыра даатта. Баттанан хаалар. Онтон өскөтүн ол оҕо олус үчүгэй ырыаһыт да, олус үчүгэй салайааччы, организатор, уруһуйдьут буолуо буоллаа дии. Бугуччу бары инженер буолуохтаахпыт диэн бодох буоллаа дии. Ону оҕолоргутун элбэх эбии үөрэххэ сырытыннарын, кинилэр бэйэлэрин боруобалааннар буллуннар диэбит курдук. Бу Дьокуускайга Дьокуускай олохтоохторугар этэбин дии. Биһи куораппытыгар биир маннык үчүгэй баҕайы эйгэ баар үһү. Бу эбии үөрэхтээһин эйгэтэ. Элбэх баай чааһынай маннык кружоктар бааллар. Үчүгэй хаачыстыбалаах. Бу биһиги атын куораттарга таххар баланнахпыт дии. Ол онно атын куораттары чинчийэбит сөп. Ханнык оннук кружоктар популярнайдары, оҕолорун ханна ырытыналлары дии. Элбэх баайы куоракка туох да суох. Онтон тоҕо эрэ Дьокуускайга элбэх баайы оннук оҕо эбии дьарыктанар сирдэрэ бааллар. Эн бу хаартыскаҕа түһэрэргэ, видеоҕа уһуларга кружоктар бааллар, ыллыырга, олоҥхолуурга, үҥкүүлүүргэ, уруһуйдуурга, IT-нан дьарыктанарга, тустарга барыта туох баар условия да оҕолорго дьиҥинэн биһиэхэ баар, ону бу оҕоҕо инвестируйдааһын диэн буоллаа дьэ ол. Вот оннук баҕарабын. Тоойуохана хомойуох иһин билигин оскуола бу сүрүн оскуолабыт дии, ону биэрэр кыаҕа суох оҕоҕо. Төһө да баҕарбытын да иһин диэбит курдук дии. Вот. Дьэ уонна Дьулустаан дириҥ ис куттаах кэпсэтииҥ иһин барҕа махтал. Оннуттан бу көрөөччүлэрбит көрдүүт бу эдэр ыччат көлүөнэ дьоно-сэргэтэ хайдах толкуйдаах, сахалыы толкуйдаах, дириҥ ис куттаах, туруктаах ыччаттарбыт бу үүнэ сылдьа үлэлии-хамныы сылдьаллар. Онон инникилээхпит, кэскиллээхпит дии саныыбын. Онон бу биэрии оҕолорго, ыччаттарга, төрөппүттэргэ олох туһалаах биэрии буолуо дии саныыбын. Онон хас соһуох репостаан, лайк тураргытын умнумаҥ уонна табанныгар комментарийдаан, Дьулустаан биир көрө-истэ дьиэҕэ туох эрэ бэйэҕит баҕа санаалаах буоллаххытына, туох эрэ этиилээх буоллаххытына, эбиилээх буоллаххытына эмиэ олох куттаммаккаҕыт үллэстиҥ, суруйаарыҥ. Бука барытын биһиги көрөбүт хас биирдии суругу бичиги. Уонна подпискаланан каналга биһи бу сыалбыт-сорукпут диэн саха ыччата, саха дьоно-сэргэтэ бу инники көлүөнэни ис туруктаах сахалыы тыыннаах дьон-сэргэ инники үлэлииригэр-хамныырыгар туругу биэрэ сатыыбыт. Онон эһиги поддержкаҕа эһиги өйөбүлгүт биһиэхэ эмиэ наада. Онон аныыски биэриилэргэр да көрсүөххэ.